Landsinni séð þig? Já, alveg ágætlega langt, mjög langt. Gaman að sjá þig. Sem er leiðis. Hvernig sáum við séð? Sáumstu síðast? Ég bara veit ekki. Það var áður en þú fluttið til Bandaríkina. Heldur það? Já, ég held það. Mjum, ok, það var alveg svona 8 ár. Er það ekki? Jú. Ég held það sko. Ég alveg svo Ég held það sko. Sko, þú ert nýkomin frá Bandaríkjunum. Já. Mér langaði kannski svolítið að byrja þar að því við, þó séum komin í eitthvað konar svona semi second wave of COVID. Já. Og þá finnst mér að því ég fengi svona smá smjörþef af þess að því ég búin að fara til 4 landa eftir þetta byrjaði, en þau eru öll í Evrópu. Já. Og hjá systur minni í París að þar var komið svona lockdown sem var þannig að fólk mátti bara vera út í klukkutími einu og eitthvað. Já, já. Og mér finnst þessu Íslendingar skilja ekki alveg, það er erfitt fyrir okkur að setja okkur í spor þeirra sem eru í löndum þar sem eru harðar aðgerður og fyrir mér virðast vera mjög harðar aðgerður í Bandaríkjunum að vísu misjæmt eftir fylkjum. Hvernig búið að vera að vera í Bandaríkjunum í COVID? Já, sko, þetta búið að rosalega mismunandi eftir fylkjum. Mm-hmm. Las Vegas lendi í rauninni þannig að ekki rosa illa í COVID. Ok. Jú, af því sem, veist, að mistu allir vinnuna af því að náttúrulega bara, veist, aðal innkoman bara strippið og all hótelin og all kasínó og allt saman og þegar það lokaði, þá náttúrulega lokaði all sjóin og bara það fór, veist, þannig að þá fór allt í klessu af því það voru svo rosalega margir sem að mistu bara vinnuna í rauninni langflestir mistu vinnuna í þessu einu borg. Já, í rauninni. En ég og Ellie tókum bara það ákvörðin að við myndum ekki hitta neitt. Þannig að frá 16. mars og þangt alveg við komum til Íslands þá hittum við eina stelpu og that's it, annars vorum við bara saman í lockdown í 5 mánuði? Já, bara og fyrstu 2 mánuðina sko, þetta var ekkit eitthvað sem ekki ljúfa því að mér að þetta hafði ekki reynt eitthvað á sambandi ykkar nei, þetta gerði það ekki sko já, þetta við langar ég væri alveg fyrir suma þess að segja bara, jú, það voru ógæslega erfið en síðan njúlega þá erum við rosa mikið saman og við erum alveg rosa miklir vinir og, okay. Veist, og ég fer rosa mikið í stúdíónu með hans og með honum þegar hann er að mála þannig að, nei, þetta reyndi ekki á sambandi þetta, bara, þetta var rosalegt bara svona áfalla því, veist, maður veit náttúrulega ekkit hver eftirköstin verða þannig að veist, okkar ákvörðum var bara við skulum bara ekki fá þetta yfir höfuð veist, við skulum ekki taka neina sjansa Já, þannig að við Var þessi ákvörðin ykkar hittingan, var hún þú bara byggð á því að þið vildu ekki smitast? Já, hún var bara því að við vildum ekki smitast og eins og veist, rosa margir af mínum vinum sögðu bara veist, þeim er fyrir sem að allir halda sig heima þeim er fyrir getum við öll farið út og skemmt okkur skilur við haft gaman þannig að við tókum bara þessi ákvörðin og við fórum í rauninni bara ekki út úr húsi yfir höfuð sko í 2 mánuði ég er ekki tónum í labbitúr ég bara var inni hjá mér og þá kemur eðlilega spurning hvernig er húsið ykkar? Þetta er bara voðalega krútleg bara venjuleg íbúð þú veist að við erum með bara tvekja söfnbergja einhverja fallega íbúð í rosa fallegu hverfi en er aðgangur að sundlaug eða? Það er aðgangur að sundlaug en henni var náttúrulega lokað sko. Það var bara skrifstofan lokaði af því við búum í svona gated community með skrifstofu og svona pool húsi þar sem þú getur fara að spila biljard og eitthvað þannig 2 sundlaugar, 3 heitipottar og gym, þannig að þetta er alveg ógæslega næs það er hvar við búum en það var öllu lokað og svo var ógæslega fyndið svo fórum við í fyrsta göngutúrun okkar í maí og Ellie tekur svona krútlega selfie mynd á okkur og ég sé myndina og ég bara svona hver er þetta? Þá er ég ekki búin að fatta hvað ég var búin að fitna, af því ég sko ég hef aldrei í minni lífi fitna, veist, 64 kíló er það mesta sem ég hef nokkuð tíma verið og þá var ég bara hreinlega veik, sko þá var ég bara með guluna og bara ógæslega vötnuð, en nei, ég var búin að fitna 11 kíló. 11 kíló? 11 kíló, okay. Á 2 mánuðum, það er bara því ég er svo vendi að vera, veist, aktív og svona sviði, ég var ekki að borða neitt junk food eða neitt þannig, okay. Ég bara hreyfði mig ekki, þannig ég bara brenndi ekki neitt kaloríu. Er engin speglar inni hákur? Oh my god, nei ég bara fatta þetta ekki, veist, ég sá ekki hvað það var orðið mikið, ég var bara svo heliumblara. Ok, nú ertu alls ekki... Heliumblara? Nei, nú ertu alls ekki, þannig ég spyr því sko, er þessi 11 kíló þú öll farin? Eða? Ég er ennþá með svona 4 kíló held ég, sem er að vísa það sem að mér hefur alltaf verið sagt að ég þurf að þyngjast ef ég ætla að færa í ræktina þess að breyta í vöðva, þannig ég ætla bara svona haldi í þessi 4 kíló held ég. Já, ég myndi alveg mæla með þig. Já. Það er ekki eins og þú þurfir að missa 4 viðbót. Sko. Nei, alls ekki, sko. Ég var orðin rosalega grönn. Það er bara að því að vinnan mín er rosalega aktív. Mm-hmm. Og að því að kannski að því ég vegan, og veist ég að ég borða bara vegan mat, að þá held ég að ég brenni líka bara. Hvað gerir fólk í 2 mánuði þegar það fer ekki einu sinni göngutúr? Ég tók sko,
þegar ég kom frá systur minni og tók ég 14 daga sóttkví. En á Íslandi má fara í göngutúra í sóttkvíni sko. Ég hugsaði mitt já, okay, ég veit alveg að ég myndi alveg þola mental testið en Jesús minn hvað ég var fegin að fá að fara í göngutúruna mína sko. Já, sko ég skráði mig í skóla. Okay. Og lærði bókhald. Bókhald. Já, ég lærði bókhald. ég veit að ég lærði bókhald og hérna ég var bara svolti í því að læra bókhald þannig ég sat inn í bara þúlust ég var inn í Söfnbergi að læra bókhald og menn Ellie var bara fram í stofu að mála og Akkur bókhald. Ég náttla rak verslunina mína ein. Alltaf mest megnis bara ein og í rauninni lærði náttúrulega ekkert bókhald en ég var náttúrulega bara með heilt bókara teimi á bak við mig sem að sáum allt bókhald fyrir mig en ég var alltaf geðveikan áhuga á bókhaldi og ég var búin að reyna svona að læra sem mest og lesa mig til bókhald okay, og sem mikið í gegnum tíman eða veist, í gegnum árin en mér langaði bara svona almennilega til að læra bara allt á bak við það og ég var svona að pæli að fara bara hugsa að verða bara löggildi bókari og því ég ætlaði að spurja það sko, minn áhugi við bókhald takmarkast við það að ég veit að það gott að vera með bókhaldi í lagi en að hafa bókhald sem áhugamál eitthvað svona sem ég þarf alveg að kafa djúpt til að reyna að skilja það sko. Já, þetta er í rauninu svolítið fyndi við mig að það er eiginlega ekkert sem ég hef ekki áhuga á sko. Það er reyndar þú lítur alveg þannig út af því sko. Ég finnst allt skemmtilegt. Já, sem er mega blessing in disguise en samt alveg stundum svolítið erfitt sko. En hvað að því hitt við tölum aðeins um þá eftir eins og þú veist fallegast ekki í fríköfunum og allt þetta en Já. Er eitthvað meira sem þú er áhuga sem er einmitt svona indoors svo í sletti svona eitthvað Nei, ég meni ég er búin að vera bara massíft að skoða það að fara að læra þarna húsasmíði í Vegas. Okay. Og Ellie er alveg bara svona við alveg næstu mín, veist, hann þarf alltaf að vera bara með mig í bandi sko, því ég er alltaf að skoða eitthvað nýtt. Nú við alveg brjálaðan áhuga að læra smíði af því ég elska smíða. Þekkiru, ég veit ekki hverju það kemur til mín núna, þekkiru Heiðalóga, sörfara? Já, ég veist, ég þekki hann ekki, en ég veit hver hann er. Hann er veginn minn og svo hljóma núna eins og kvenkins útgáfa honum, sko. Já, ég hef séð að hann er svona svipar, hann er hann í öllu. Já. Og hann er einmitt búin að vera að smíða, sko. Já, ok. Hann er búin að breyta sér í iðnaðmann, sko. Nei, Jú. Ok, ég vissi það ekki. Ég vissi að hann væri að búin að kaupa íbúð með kærustunni sinni. Já, einmitt. Og sá að þau voru að taka hana í gegn, sem ekki ekki að. En nú þurfum við að halda á hann. Göngutúrun búin. Já. Þetta er tvo mánuði, en síðan koma þarna þrír mánuðir í viðbót. Og hvað er þá, hvernig feta maður sig frá því að fara í fyrsta göngutúrun yfir í, og að því ég er einhvern veginn að reyna að skilja bara hvernig andrúmsloftið er, af því auðvitað eru Bandaríkin alltaf bara heimsálfa. Þannig eins og segir, bara en þú ert í Nevada, Las Vegas, hvernig er þó stemningin þar þegar þið byrjað að fara út úr húsi og... Sko, þetta var líka bara svolítið svona crazy, þar rétt eftir að við í rauninni samdægurs og ég missi þarna vinnuna eða missi vinnuna, ég sett í sérstætt svona launalaust leiði sem bara byrjar einhvern þennan daginn 16. mars held ég hafi verið og þá samdægurs reynir einhver maður að brjótast inn til okkar Nú. Þannig að þannig byrja bara okkar COVID, bara við erum með kameru í glugganum hjá okkur og Ellie er heima og hann heyri bara að eitthvað teki í hurðuna og er eitthvað að vera að eiga við hurðuna og hann heldur bara að þessi ég að koma heim en ég var að fundi þannig að þarna, hann var alveg hægjast mín og veist að koma heim svona snemma, hvað var fundurinn svona stuttur svo bara svara ég ekkert af því að það er náttúrulega direkt ég svo kík hérna fram og hann bara byttur mig fyrir kamerun og sér bara þannan þög að reyna að brjóðast inn hjá okkur og þannig að þetta er bara svona veist, mér er þarna, ég er á þessum fundi bara það sem er bara við erum að loka öllu bara að veitum ekkert hvernig við opnum aftur þá fæ ég bara símtal hjá alla, bara frá alla bara hægjast mín bara, ég veist, ertu keirandi? Ég bara, nei, hann bara, ok, ekki keira strax en ég ætla bara láta að vita, veist, ég var að ringa löguna og bara, það var verið að reyna að brjóta stendur okkar. Svo byrja bara svona ferlega sem að við vitum ekki alveg hvað er í gangi en það er alveg reynt að brjóta stendur okkar aftur og sko, ég valdi þessa íbúð af því ég vissi að ég myndi búa ein í Las Vegas. Ellie ætlaði ekki að flytja til Las Vegas upprunalega. Þið voruð í Kaliforníu? Við vorum í Kaliforníu í LA, búin að búa þar í 5-6 ár og við bara elskum íbúðin okkar sem vorum búin að búa í. Hvar voruð þið í Kaliforníu? Hvar voruð þið í LA? Við vorum í Hancock Park, Já. Sem var bara rosalega fallegt hverfi og rosa safe líka, finnst okkur. Og okkur leið rosalega vel þar og ég er henni vissi sko ekkert hvort að ég myndi eitthvað fíla Las Vegas. Ég vissi ekki hvort ég myndi fíla að, veist, þetta verkefni sem ég var að taka af mér
Þannig ég sagði bara Vella, þú verður bara áfram í LA og ég flýt bara ein til Las Vegas og svo sjáum við bara til. Þannig að Já, við þannig að þegar ég valdi þessa íbúð þá valdi ég sko bara mest safe hverfi sem til og við erum að tala þar hægt að fara nú neti og sjá bara svona, veist, hvað crime og ég bara valdi okkur, hérna ekkert crime. Og eruð þið með einhverja skýringa á þessum innbrotum þá? Í það bara, þá í rauninu fór fólk bara verður þess að desperate, þannig að í mars þá var bara meira það að fólk var að byrja að reyna að brjótast inn og veist, brjótast inn í kannski dýrari hverfi og... Þannig að það kannski líka var bara ástæðan fyrir ég við svona bara heldum okkur inni af því að það, veist, alla byssu seldust í Nevada, það einmitt. Bara, veist, það var alla byssu voru uppseldar. Einmitt. Veist, þetta var bara svona, veist, það vissi ekki hvað í gangi einhvern veginn. Einmitt þetta sem úrst að nefna núna og þú nefndi líka orðaðan sem safe. Já. Þegar ég var í Kaliforni í LA 2,5 mánuð fyrir 3 árum, þá bara allir sem ég kynntist þar voru alltaf að tala er ekki svo æðislegt í Evrópa því það svo safe. Já. Og ég, safe, hvað? Við tökum þessu sem svo sjálfsögðum hlut og sérstaklega á Íslandi sko. Algjörlega. Við tökum þessu sem svo rosalega sjálfsögðum hlut að öryggi er eitthvað svona en fyrir fólki sem ég talaði þá var bara ef ég ætla að flytja ykkur þá er öryggi númer 1 á listanum. Já. Yfir atriðin sem það ég vil. Það er alltaf númer 1 hjá mér. Mm-hmm. Alltaf. Þessna sko líka veist, ekki bara það að ég vildi vera í gated community og veist, með security og veist, að vörður sem labbar á nóttunni og allt þetta hér. Heldur veist, líka að þá valdi ég þriðju hæð sem ekki lyfta til þú ert að labba þangað. Af því að bara það enginn að fara að labba hingað. Einmitt. En þá voru þeir bara, af því að það enginn að fara að labba hingað, þá enginn að fara að rekast að mig að brjótast inn, sem var kannski ekki alveg það sem ég hugsaði. En það líka áhugavert, sko, af því að þetta er svo margt, af því ég búin að fylgja svo vel með fréttum út allan heim eftir þetta byrjaði. Já. Og bara þetta looting og dót í Bandaríkjunum, einhvern veginn, að þegar það verður svona smá, svona kaotískt ástand, að þá allt í einu rís þetta upp og þetta er aftur eitthvað sem er svo fjarstæðukennt fyrir okkur, sko. Ég veit það. En það var einmitt sko mollið sem að er svona úti moll í rauninni, svona inside out, veist, moll. Það þeir bara lokuðu öllu og settu bara strax eitthvað svona risa blómakör þannig að það ekki hægt að keyra að og í gegn og í kring og veist bara þess að passa það, það yrði ekki looting. En hvernig þá núna, þið komið heim núna, er þetta ennþá af því að það er alveg ennþá mikið að fylgjum í Bandaríkjunum það sem er bara hálfgert lockdown og... Nei, sko, það er að einhverju leitinu til er ennþá, sem sagt, það má ekki allt, en það er búið að opna flest kasínóin aftur og þau eru stöppuð, ég get alveg sagt það, sko, þau eru stöppuð, en það þurfa allir að vera með grímur og það eru sko verðir bara á öllum bara göngum, veist, ekki bara þurfa að lappa inn, heldur eru þeir bara allstar, þannig að það eru gjörsamlega allir með grímu, þú veist, þú tekur hann að geðir, ég tók ekki að mér grímu síðan ég kom, þú veist, þangað til ég kom til Íslands. Já, svo leist, og mér þess að ég var með grímu í 5 daga á Íslandi því ég bara, veist, ég bara var svo vönu sig. Er það ekkert óþægilegt það? Nei, ekkert óþægilegt. Ég stundi með tvöfaldagrímu, finn ekki fyrir þessu. Já, það? Já, þú venst þessu bara. Já, einmitt. Veistu hvað það á, í 43 gæst því hitta, sko, já, ef ég gat vannst í það. Já, rétt, hárétt, hárétt. En hérna, við venjumst náttúrulega öllu, mannskepnan er einhvern veginn svolítið þannig, sko. Já. En hvernig síðan verðum þessu áhugavert að því svo komið til Íslands núna, já. En Bandaríkin, Evrópu er lokuð fyrir Bandaríkinum, Bandaríkin eru lokuð fyrir Evrópu, já. Er ekkit vandamál fyrir ykkur að fara aftur út, eða? Nei, að því að, og það hefur aldrei verið, við höfum getað ferðast alveg frá því að COVID byrjaði, við höfum getað farið fram og tilbaka eins og við viljum, bara kusum að gera það ekki. Er það að því með grænukortið? Já. Já. Að því að, sem sagt, þetta er fólk sem að býr í Bandaríkjunum eða ef þú ert permanent resident eða citizen, þá máttu koma heim til þín. Ok. Þannig að ég má fara heim. Nei, skilur. Þá er, hérna, þá er svona aðal spurningin. Já. Hvað ertu búin að vera að gera? Þú ert búin að vera að því einmitt. Síðan að ég hitti þið síðast, já. Þá heldum við heist stuttu áður og fórst út. Já. Síðan þá ertu bara búin að gera alls konar hluti. Sumir þeir að hafa stundum ratað í fréttirnar og svona, já. En ég held samt að fólk viti kannski ekki alveg. Ég kynntist þessu svolítið út í þegar ég var í LA, af því mann alltaf í vinahópnum mínum með dálítið að lista fólki og svona. Já. Þetta er alveg harður bransi að ætla að þú ferðar út og ætlar að fara að keyra svolítið á leiklistin, er það ekki rétt mér? Jú, en sko, ætla að keyra á leiklistina en kannski sko... Hvernig er þetta að útskýra þetta? Ég fór í rauninni bara út til að vera betri útgáfa af sjálfur mér. Ok. Þannig að ég fór út til þess að skrá mig í skóla og læra hjá flottustu kennurunum og veist, læra alls konar tækni sem ég hafði ekki kannski aðganga að fannst mér hérna heima. Og ég fór ekkit strax í að fara í auditions eða eitthvað þannig. Veist, ég tók mér alveg
langan tíma, ég myndi segja alveg 2 ár þar sem að ég fór bara í skóla og námskeið og lærði hjá sko ótrúlegum kennurum. Hélt því líka mjög mikið áfram þegar ég byrjaði loksins að fara í auditions. En sko það, svona, það sem að var rosa erfitt fyrst að ég var á vísa sem að gerði þessast það verkum að ég mátti bara starfa sem leikona en ekki bara starfa sem leikona heldur þurfti ég að vera aðalhlutverk. Yeah. Og ég var að vinna með þess að þú veist, ég var með sama management teimi þarna sem að í rauninni bara fann Chris Hemsworth og bjó hann til sem Thor þarna einu ári þannig að það var svona stór stofa og þeir vildi ekki senda mig í neitt sem eitthvað B eða C þannig að veist, þegar ég var að fara út þá var það bara Natalie Portman fékk hlutverki sem hún fóst í síðustu viku og Brie Larson tók hitt og, veist, og það var bara eitthvað svona það sem ég var stundum, veist, þetta gekk oft rosa vel, þannig að veist, þeir voru alveg, ég fikk rosa flott feedback og ég var alveg veist, ég sé, það gekk ógislega vel en ég var ógislega pirruð á þessum tíma af því að mér finnst bara ógislega gaman að vera á setti, ég elska að leika ég bara elska að leika og ég þarf veist, ég þarf ekki vera aðal sögumanneskjan eða aðal söguhetjan eða þannig að þetta fór geðvikt í töðan á mér að þeir voru bara að setja mig upp í eitthvað svona stjarnfræðileg dæmi, skiljum mig, að því þetta er svo það er svo erfitt að fá þessu hlutverk ef þú ert ekki með box office eða bakvið í Bandaríkjunum. Þannig að ég þá í rauninni þannig að já, ég droppaði þeim og er ekki að vinna með þeim lengur af því ég, þetta var ekki fyrir mig. Nei. Og það finna er að þeir settu mig í samband við, veist, ég var með sama acting coach og Chris Hemsworth og Liam Hemsworth og veist, fullt af einhverjum stórum nörmum hana. Hún sagði bara við mig bara I don't really get what they're doing with you. Og ég sagði bara, trust me, I don't get it either. Og veist, að því hún í rauninni var sjálf alveg, ég skil ekki alveg að því þetta sem þeir eru að reyna eru ekki alveg, veist, það er bara one in a million. En hún sagði, en þú ert ekki svo manneskja. Einmitt. Og þannig já, það var svolítið svona flóki tímabil og svo skráði ég mig í skóla að læra hjá Ivana Chubbuck sem var algjörlega life changing myndi ég segja, fyrir mig hún bara gjörsamlega ótrúleg kona og það þessi tæknin hjá henni að þú tekur alla þína lífssögu og vinnur úr henni ja, og þessi að ég þegar ég hitti hana, því hún svo manneskjara sem að hleypir er inn í skólan eða ekki og ég sé inn í fyrirskanum minni og hún bara það er ekki svo rosalega mikið, ég bara nei, þetta er ekki neitt og hún bara nei Ég sagði, hún sagði þannig að hvað finnst þið þurfa að gera af því að þú minna þú hefur leikið áður þannig að viltu byrja í fyrsta bekk eða öðrum bekk eða og ég veit ekki og ég sagði bara venni ég bara I'm fine with starting from the bottom hún bara okay bara fer í fyrsta bekk okay svo sest fréttir hún að ég kannski var aðeins ekki alveg hreinskilin við hana með mína reynslu og ég að læra hjá dóttir hennar okay og svo fæ ég allt einu bara símtal frá dótturinnar, þar sem hún segja bara I was telling my mom about you and you are joining the masterclass next week og ég fæ bara svona oh my god, bara ég trúi sig ekki af því að það tekur vanlega 3 ár að komast upp til hennar og hún kennir bara 100 manns ári okay. Þannig ég fæ bara svona guðminn almáttugur, þú veist, þetta bara ég verð ógæslega stressuð og ég hjá henni í marga mánuði og þetta er bara svona þetta er í rauninu svo að fara í sálfræði tíma upp á sviði það ekki hægt að lýsa þessu, það bara allt sem þú hefur lendi í lífinu sem að því finnst kannski erfitt að tala og eitthvað, þú neyðist þess að tala það upp á sviði fyrir fram að 60 manns okay. Og þú getur ekki hold back, þú verður bara að segja allt sem að þið líður in that moment, þetta var alveg bara svona, veist, þannig að þetta er það sem ég segi þetta er svona að fara að nút var bara algjörlega til að upplifa þetta skilur mig. Ég ræti þetta svolítið við Ólaf Dara, einhvern veginn sem þetta að explora skuggahliðarnar sínar yeah. Og explora óttan sinn og allt þetta og hérna og það svolítið, ertu ekki svolítið sammála með þar sem galdrarnir byrja að gerast? Jú, sko, algjörlega alveg klálega, ég sko rosa feimin manneskja, fólk veit bara ekkert Ertu það? Ég rosa feimin ég alveg rosalega feimin sem sko, með einhverjum ekki sens af því ég hleypi fólki alveg að mér hingað svo bara rosa lók-lókulega sko. Ég skilu, og kemst enginn að og ég hata meira en alltaf vera upp á sviði og það hefur bara verið alltaf þannig okay. Mér líður rosalega vel á setti og ég get verið alveg að gera eitthvað senu þar sem ég er að gera kannski eitthvað upp á sviði fyrir frá 200 manns ef að tekið okay. Upp þá líður mér alltaf leið
En þú veist þegar ég fór á Karlovi vari með Ólafitara sko þá þurfti ég að leita besta upp á svið og besti fara akkur þar ég leita þig ég bara er að fara að líða út sko og hann horfði alveg svona á mig sko, ég skil hvað þú ert að tala vegna þess að ég er búinn að vinna rosalega mikið í sjálfum mér núna ég að vera performer eftir ég byrjaði að halda fyrirlestra ég er búinn að halda 250 fyrirlestra á alveg 300 manns nú ég farinn að elska að koma fram fyrir fram fólk en þegar ég var í sjónvarpinu þá sko ýktasta dæmi var einhvern tíma var ég búinn að taka 1500 sjónvarpsviðtöl sem oft sko þúsundir og tugþúsundir manna horfa á en síðan átti ég að tala fyrir framan 15 manns og ég var með hjartað í buxum þannig ég skil alveg hvað þú ert að fara sko. Það að vera á sviði eða það að vera á setti er bara mjög ólíkt þetta er rosalega ólíkt en samt finnst mér skrítið að þú sért feiminu frá sviði já, ég veit það en það er ástæðan fyrir ég samþykkti þetta verkefni að fara til Las Vegas og gera þetta sjó og ég er að segja það, ég var svo fuck eða stressuð þegar ég var að fljúga út í Skotland sem vissi ég væri bara, nú ekki aftur snúið ég búin að taka að mér þetta verkefni og svo kemur það deginum og ég stend baksveis og við erum að fara fyrstu sýningun okkar og ég bara að segja alla I'm not nervous og ég bara svo sem býr hvað, eftir því sko, að gerist verkefnið er hvað, ef bara fyrir þá sem það ekki verið að fylgjast með ég minn eini, ok já, ég var að segja hversu flókið það væri að hafa haft þetta vísa sem að ég þurfti alltaf að vera aðalleikona og það var geðveikt heftandi mjög heftandi fyrir mig þannig að þegar ég fekk grænukortið og fekk ég svona einskonar víðáttu brjólaði að fara til einskonar víðáttu brjólaði að, sko, okay. Að því ég fór út bara leið og við lentum að því að veist, við vorum bara að bíða ég alveg svolítið tíma eftir þessu grænukortið og ég mátti ekki gera neitt úrslega langa tíma og ég var bara svona ég ætla að fucking sækja alls þar okay. Ég ætla að sækja allt okay. Og ég ætla bara að koma mér í allt sem ég get koma mér í og það skiptir, sem ég ekki máli hvað það ég ætla bara að fara og leikja svo brjálæðingur, ég ætla bara að hafa ógæsla gaman okay. Í næstu 2-3 mánuði og svo get ég fara svona aðeins pæli hvað ég er að gera og ég fæ ykkur hvernig nokkur audition og svo fæ ég audition þar sem að ég veit bara að þetta á að vera þess nýr sjónvarpsþáttur og hann á að vera Glow þátturinn svona sem í hans anda okay. Slash einhver svona sketsa þáttur frá 1970 okay. Og ég mæti og ég raunni, eins og ég sagði við ég ætlaði bara að hafa svolítið gaman hann ég mæti svolítið svona bara í svona 80s gear sko, í auditioni og ég raunni samfærið þau þarna sko að ég geti wrestlað, ég bara svona já, veist, wrestling is the national sport of Iceland og bara, veist, we all do wrestling bara eitthvað, ég selv bara algjörlega á þeirri hugmynd að ég geti wrestlað okay. Og ég, sem ég rauninni hefa alveg ennþá trú á, veist, ef þú kennir mér eitthvað, þá svona sem ég get ég einhvern veginn bara já. Allt og ég bara veist, eins og heiðalogi, ég bara er bara þannig já, þátt fljóta að læra, mjög fljóta að læra já. Og algjörlega fearless þegar kemur að einhvern svona nýju Þannig að, já, ég samfæraði bara það að ég hann að gæti reslað og ég fæ bara þetta gig on the spot. Svo viku setna mæti ég og við erum að taka upp svona teaser og þá fatta ég að þau eru ekki að tala Glow Netflix. Þau eru að tala Original Glow sem er actually konur sem að ferðuðust Bandaríkin að gera wrestling show og ég á actually að gera match sem wrestler. Bara, þannig ég bara óvart búin að ráða mig sem wrestler í sjómastátt. Ok. Það var ekki það sem ég ætlaði mér, en mér fannst þetta svo ógeðslega fyndið að mér einhvern veginn tókst að samfara þau að ég gæti verið professional wrestler. Hvernig glíma er þetta? Hvernig wrestling? Þetta er WWE wrestling. Þetta er bara bandaríska? Bandaríska wrestling. Og þetta, veist, ég hringi alveg ég bara, ástu mín, þetta er ekki leik í wrestling ég er actually að fara í hringin og mér finnst það bara svo ógæslega fyndið að ég einhvern veginn, mér fannst ég ekki geta bakka út úr þessu af því að mér finnst svona einhvern veginn en ef þetta er svona WWE wrestling því það er það sem fólk er alltaf að pæli er þetta leikið eða er þetta alvöru og ég, hérna, af því ég elska Dwayne Johnson okay. Og hérna og ég hérna, hef heyrt hann í viðtölum talum þegar hann var wrestler já. Og þú veist, jú, eitthvað þessu leikið en þetta var ekki djók á skrokkin þetta sko. Er insanely painful af því þannig er ég bara sett í sko, kennslu þrisvar í viku með tveimur kennurum í hringnum og
Elli bara ástin mín, ég veit ekki alveg hvort að þetta sé málið, sko. Þú veist, því ég að koma heim bara, sko, get varla hrift mig. Þetta svo ógeðslega. Það þá, hérna, þú ert að detta og Já, bara svona alls konar body slum og, veist, þú ert alltaf að láta henda þér á bakið, veist, við erum alltaf að æfa það að henda okkur á bakið. Þú ekki algjört lykilatrið að kunna alltaf við mitt að lenda rétt og detta rétt og allt þetta? Jú, en þú veist, þótt þú sért að detta rétt og allt þetta hérna þá búið að sanna það að mikið að þessum höggum eins og að verða bara fyrir bíl. Mm-hmm. Þetta ógeðslega harkalegt. Og þannig að þetta verður alveg svona svolítið... Hvað þetta að gera þetta oft? Ég var þannig að þrisvar í viku í marga mánuði, í einhverja fimm mánuði bara undirbúa fyrir þetta hlutverk. Mm-hmm. Þá fæ ég nýtt audition. Þá er ég að spurð hvort ég vilja koma í audition aftur fyrir wrestling. Mm-hmm. Og þá það fyrir þetta sjó. Sem þá á sviði eða live. Já. Og ég vissi bara að þetta ætti að vera einhvers konar bar fight, að þetta western themed show. Já, veit það, þetta ógæslega gott, sko. Og ég, sko, vaknaði um morgun, ég búin að segjast alltaf mæti þetta audition, ég búin að skrá mig og ég vaknaði og ég bara, Elli, ég held að þetta sé eitt fyrir mig, ég veist, ég hatar sviði, ég get feimin, ég veit ekki alveg, veist. Og ég eitthvað tilbúin að verða bara, actually, veist, að því, Elli, við fæ þetta, þá ég bara orðin wrestler, veist. En það bara, veist, ég veit bara ekki alveg hvað ég, veist, bara hvað að koma fyrir mig í lífinu, skilur mig, bara, þetta svo ógæslega mikið eitthvað 180, ég hef aldrei hort á WWE, sko, þannig að ég hef bara svona, hvað að koma innan fyrir mig? Og Elli sagði bara, veistu, María, og veist, þú getur ekki séð eftir að hafa mætt en þú getur séð eftir í seinna mær ef þú fréttir að því þetta var eitthvað alveg geðveikt Já, horfði. En þú veist ekkert hvað þetta þannig að hann sagði bara, ég veit eitthvað þetta hálftíma hoppaði bara í leigubíl, mættu og ef þú horfir yfir hópinn og þú ert bara að þetta ekki fyrir mig, segðu þá bara sorry, veist, ég held þetta sé ekki fyrir mig og ég ekki mannskja að segja þetta vel gert hjá honum, þetta rétt skilabóð Já Þannig ég hendi mér leigubíl og ég mæti þarna og ég sé strax að þetta bara eitthvað, ok, ég bara, ég mötsu upp einhverju gælu og ég á actually að resla hann inn í hringnum fyrir framan eitthvað lið sem að ég geri. Ok. Og veist, hún kasta mér eitthvað og ég kann alveg þóna eitthvað move og hann að... Hvar lærir þau? Í þessu resling þjálfuninni hann að, og veist, svona það nýttist mér þarna, ég gat eitthvað kasta einhverju gælu framan tilbaka og slegi hann hann eitthvað í klassu og hún mig. Og svo bara fæ ég e-mail, bara we want you ok þá fæ ég aftur þetta panik, bara oh my god hvað ég búin að koma mér út í og veist, að því ég þarf að fara til Skotland í tvo mánuði þar eru við að búa til sýninguna og svo þarf ég að flytja til þess vega svo gera 10 sýningar í viku mm-hmm. en þetta bara full on schedule mm-hmm. en þarna var þetta eftir bara svona þetta átti greinlega að gerast í mínu lífi veist, að því ég trúi því alveg þvílíkt að bara, veist, allt sem á að koma fyrir þig kemur fyrir þig og veist, ég alltaf bara á einhverju surfbretti og bara riding those waves veist, ég veit ekkert hvað kemur næst ég sammála, sko, ég sé mitt líf svolítið á svipaðan hátt sko. Já, þannig að bara af öllu rugli sem hefur komið fyrir mig óvart í lífinu þá þetta ábyggla bara svona mesta byllið sko. En þegar að þú segir já við þessu já. Hvað því, þú veist, þá ert á sviðin ertu þá alltaf á sama staðnum eða er það að fara á milli eða hvernig, þú veist Já, sko, við byrjum í Skotlandi, þar byggum við til sýninguna í eitt mánuð og svo sýndum við þar í eitt mánuð á hérna, Edinburgh Fringe Festival sem var frá þvílíku upplifunin, bara ógæslega gaman, bara wow, ég get ekki beðið eftir að fara aftur á Fringe Festival þetta var ógæslega gaman og svo flytjum við til Vegas og þar þurfum við að gera svona nokkra breytingar og meðan að ég var ráðin til að gera 57 mínúta fight með aðra wrestlera og ég veit ekkert meir það bara, ég veit ekkert meir, ég veit bara the western themed show Svo kemur til Skotlands og ég, mér sagt að ég sé nunna, ég á að vera nunna í þessu sjói. Ok. Svo fannst þeim bara alltaf í nógslega fyndin pæling að allir myndu berja nunnuna, þannig að þannig er alltaf í þannig að þannig er ég alltaf í farin að vinna með fólki sem hefur aldrei lært að kýla áður. Þannig að ég alveg, veist, var oft kýld í andliti, sko, og svo... bara búið ákveða þess að brjóta flösku og hausnum á mér, hvernig einstu sýningu svo allt í henni bara verður þetta miklu meira hlutverk af því að þeim fannst bara eitthvað svo skemmtilegt að vinna með mér að ég svona allt í henni voru einhver backup dansari þarna fyrir eitthvað svona erial gaur þannig að ég nunna að vera að dansa með annari nunnu og þetta óslega fyndi atriði og allt í henni núna ég bara 70 mínútur af 100 mínútur að sjói, ég bara heila alltaf upp á sviði og bara alltaf til staðar og í rauninni svona stjarnan af finalíinu. Hvernig komst, kemur út úr því að vera að láta lemja flöskur á hausnum á þér og kýla þig og... Þetta búið mjög erfitt.
Já. Ég hef alveg þrisvar þurft að fara bara upp á emergency room og það tekur fullt af x-rays og... Hvað það þá? Bara... Það brotin stólla bakinn á mér í hverju einstu sýningu. Og það var ekkit eitthvað erfitt fyrst, sko, en svo að því hver einasti stóll kostar $120 að þá eru þeir að líman saman. Mm-hmm. En það verður eftir hversu mikið lím þeir nota, hversu harður hann er. Oh. Og svo fer það eftir hver að nota stólinn, sko, og hvar hann hittir hann. Af því að hann hefur nokkur sinnum hitt, sko, í hendina mér. Þá ég búin að poppa sem þú lið nokkur sinnum á hendinni. Oh. Og ég er með tvær hryggskekkjur núna og veist. Akkur er það þessu? Þetta ógeðslega gaman. Ég veit þetta hljómar, ég bara sem ég að drepa mig, en þetta eitt af skemmtilega sem ég hef gert í, bara í ævinni, á okay. ævinni. Hvað er það performanceið eða er það... Já, þetta sjó gjörsalega bara eitt af skemmtilegasta sem ég hef gert. Þetta bara allir sem að koma að þessu sjói, þetta svona comedy sjó, þannig þetta ógeðslega gaman. Ok. Og veist, allir sem ég að vinna með eru yndislegir. Já, góður hópur. Ég rosalega góður hópur. Mm-hmm. Og bara wrestling ógjastlega skemmtilegt. Þetta crazy painful. Ég þóra alveg við ekki ná. Ég hef verið með sko svarta marbletta á mjöðminni en þeir vinna alltaf með mér. Þannig að þegar þið sáu það að ég var búin að vera með svartan marbletta á mjöðminni sem bara og var búin að tvista með mjöðminna tvisar og búin að þurfa að fara sko og láta seta hann aftur réttan staf og veist, þetta var alltaf bara, ég var komin í klessu sko. Þá vinna þær með mér, þannig að veist, þá mátti ég taka út eitt múf sem að gera það verkum að ég var alltaf að fá hryggskekkju og eitthvað. Vá. Wow. Það sko, ég þekki svona tvær, þú hlustaðar á Kristínu sér þérna. Já. Hún svona woman crushið mitt núna. Er það svoleiðis, já? Ég alveg elska hana. Já, hún æðisleg. Þær eru báðar rosa góða vinkonum minnar Sunna Trúnami og Kristín sér. Já. Þær þekkja svolítið að, hérna, að láta að lemja sig aðeins. Já, miklu verð heldur en ég nokkuð tíma mun. Er það samt? Uh-huh. Veit ekki með Kristínu, sko, Sunna, jú, örugglega, sko, Sunna er aðeins á öðru levelega, hérna, þú veist, hún bara á boxæfingum með brotna hendi og eitthvað rugg, sko. Ég hef aldrei kynst manneskju sem svona einhvern veginn er með, já, hún er á einhverju öðru levelega þegar að kemur að sársöka þröskuldi og svo leiðis, bara hvað hún leggur á sig, sko. Já. Er eldra Kristín sem hafa verið lamin af mikið og þú, ég veit það ekki, menna hún er með hjálm, sko. Já, jú, veist, að því að ég hef farið einkaþjálfun í boxi og mér fannst það alveg mjög óþægilegt. Já, ok. Veist, mér finnst óþægilegt að vera kildin, mér finnst mjög óþægilegt að vera kildin nefið, það svona að versta held ég. Já. Ég fíla það ekki mikið. Mér finnst geggja að hún sé woman crushið núna því að þú sendir á mig þegar neitt, sko. Þú sendir á mig þegar þáttur við hann að búin og ég sagði ykkur að þið eftir að tala saman sko. Já. Að því þekki þig og ég þekki hann og... En bara fylgjast með bara lífinnar og bara orkan sem kom frá hann í þessu viðtali. Ég snillingur, bara, sko. Jesus, snillingur. Bara what a woman. Já, snillingur. Já. Þetta kalt. Ha, bara smá, sorry, ég veit að ég alltaf hérna. Þú mátt fara í peysuna. Og hérna. Þú mátt fara í peysuna. Já, ég veit að ég með peysuna. Ég fer í hann ábyggulega eftir smástund. Já, ok. Það er sko fyrir þá sem eru að hlusta og sjá ekki, það eru þarna einhverra viftur og eitthvað dót. Af því fyrst var öllum svo hey. Ég veit að, jú, ætli ég fara ekki í peysuna. Fara í peysuna. Það er náttúrulega crazy að búa í Las Vegas. Það er búið að vera 43 stig hiti núna í marga mánuði og bara 4% raki. Hvar eftir Death Valley? Það bara hann rétt hjá. Já, þar var núna daginn bara eitthvað heitast dagur í sögunni eða eitthvað rugl. 53,3 gráður, thank you very much. Emitt. Og veist, þannig að við getum alveg, það var, voru svona sérska 48 gráður þá heima. Er þið farið að líða vel í 43 gráðum? Já, mjög vel. Já, ok. Ég er alveg góður í 30 plus, já. En 40 þá bara, það er ekki. Nei, þetta tekur alveg tíma að venja, sko. Men ég er í þessu, sko, ég fór með mömmu minni til Jamaica í febrúar. Já. Og við vorum saman í herbergi og þá kallaði hún alltaf, hérna, hún segir alltaf, já, ég komin inn í fristikistuna því ég vil alltaf kæla hún. Ég meina, flestir Íslendingar eru þannig, já. Bara höndla ekki hitan, sko. En, Hvernig er Las Vegas í samanburði við LA? Alveg rosa ólík. Þetta er rosalega ólíka borgir. Já. Sko, fólk, einhvern veginn þegar það ímynda sér Las Vegas, þá sér það fyrir svona bara megapartistand og eitthvað svona craziness og bara, veist, borgin sem aldrei sefur og allt þetta hér. Mm-hmm. En þú þarft ekki nefn að keira í 5 mínútur og þá ertu komin í bara svona suburbia. Er ekki mitt þessi hugmynd fólk sem Las Vegas er bara þetta spottan alveg í blá miðinni? Það er bara strippið, bara þessi eina gata, that's it. Emitt. Þú veist, það er bara það sem fólk veit. Emitt. Og ég meina það er það eina sem ég vissi, ég var alveg guðum góður, ég fara að flytja þanga. En svo er þetta bara rosalega rólegt og það er svona, þetta er rosalega vel skipulagt allt saman. Mm-hmm. Veist, það er, hverfinu er alltaf rosalega vel skipulögð.
það svona samgöngur eru flestar mjög þægilegar, göturnar eru æðislegar og traffík ekkert eitthvað crazy eins og staðan núna. Þannig að í LA vorum við alveg farin að verða bara Jesús, þú veist, þetta ég veit að ég flutti þangað. Þannig að ég get kannski ekki alveg kvarta undan eitthvað sem margir búa að það. En ég var að kvarta undan því, hvað sem, veist, ég veit ég hvað sem margir búa að það. Þetta var alveg... Ég var með bíl í mánuð þarna, svo Já. Bara droppaði ég bílnum af því að ég fattaði sko einmitt. Borgin er svo dreifð og traffíkin er svo mikil að ég áttaði mig á því að fyrst var ég alltaf bara að gaman að hitta alla sem ég þekki og þeir byggu allir upp í Hollywood, mm-hmm. ég vildi bara vera við sjóun þannig að ég var í Santa Monica og þá fattaði ég bara að gera frá hitt einhvern og þetta alltaf bara eitthvað 4 tíma misjón bara leiðirna fram og tilbaka og þá fattar maður að LA er svolítið þannig að borgin þín bara þitt litla hverfi sko. Algjörlega. Þú nennir ekkert að fara eitthvað sko. Nei, enga veginn sko. Og það líka ástæðan fyrir að við byggum í Hancock Park. Ég gat svona, þetta við keyptum okkur ekki bíl með honum úr mér alveg. Nei, einmitt. Af því að við ekki spurum á því að taka Uber hvert einmitt. Sem við fórum. Einmitt. Og þá gat ég alltaf eftir línur í bílnum og svona, en þetta var bara mjög þægilegt. Mm-hmm. En við vorum rosa miðsvæðis. Var svona cirka 1.5 tími í hverja átt, alltaf ja. Sama, skilum við, hvert sem ég þurfti að fara einhvern veginn. En einmitt, fyrir utan, sko, því að hérna, það eru svona nokkri sem ég þekki í Kaliforníu sem tala með þetta með fólksfjöldan. Það eru svona pæli að flytja því þetta er bara overcrowded og eitthvað. Já. En fyrir utan það, þá einhvern veginn Kaliforníu er samt svolítið paradís á jörð, sko. Því maður er með fjöllin þarna, og svo með sjóin og San Diego, San Francisco, mm-hmm. allir í dalirnir á milli. Ég er eiginlega eina, ég er búin að ferðast til 60 landa, þetta er eiginlega eina spottið í heiminum sem ég held ég gæti búið þarna mjög auðveldlega, sko. Þannig að var ekkit smá erfitt að yfirgefa Kaliforníu? Nei, mér fannst það ekki erfitt. Ok. Veist, ég get alveg hugsa mér að fara þangað aftur, mm-hmm. get alveg hugsa mér að búa þarna, setna meir. En þið líður vel í Vegas? Já, alveg, vá, ég elska að búa í Vegas. Ok. Veist, það alltaf heitt þarna, maður alveg bara kapna oft. Þetta bara eðimörk. Þetta algjör eðimörk og bara loftið hræðilegt og ég taka ofnæmistöfla á hverju minnstu degi, en samt elska ég að búa þarna. Akkurju. Veist, það hljómar alveg bara svona. Já, akkurju. Mér gerir ekki sens, það er bara yndislegt að búa þarna, svona einhvern veginn allt er auðveldara. Já, já, ég skildi. Það er bara allt þægilegra og veist, nú er ég loksins komin í einhvers konar rútinu í smá stund mm-hmm. og veist, ég er búin að skrifa undir annan samning, ég ætla að vera í annað ár. Ok. Já, þessi fyrirtæki í sjónu mínu, að því þetta var bara, eins og ég segi, þetta er genuinely skemmtilega sem ég hef gert. Hver er staðan á sig það núna? Staðan er þannig að það er ekki búið að opna fyrir það að sýningar megi hefjast aftur. Mm-hmm. Nema ég held að sé sko... Ég veit nokkra vinkonur mínar eru búin að sýna sko upp á sviði og svo eru bílar að parkera einhvers staðar, úst, þetta mjög já, skrítið já. Sko setup. Einmitt. En ég, sýningi mín er sem sagt Venetian Palazzo, sem er svona sama hótelið í rauninni, það Venetian er í rauninni staðsetningin já. á hérna, sýningunum minni og bara The Governor of Nevada er ekki búin að leifa Nei. Sýningar aftur. Og ætlar þá að bleysa út aftur þegar að það er Þegar það búið að gefa gó? Ég bara fara eftir viku. Þú eftir... bara fara eftir viku? Já, ég bara fara eftir viku heim. Þú bara koma í heimsókn á Íslandi? Já, við vorum bara að koma til að setja upp þessa sýningu hans alla, sko. Já, einmitt. Hann átti að vera með sýningu í apríl og svo breyttist það yfir í núna. Hann var með sýningu núna. Og það er svona ein ástæðan fyrir við komum í raunni heim, sko. Var langt síðan þið höfðu komið til Íslands þar á undan eða? Ég hafði ekki komið í 13 mánuði. 13 mánuði, okay. Já, ég kom bara rétt áður en að sýningin mín byrjaði. Það svona... Og það var í rauninni eina svona sem ég setti fyrir mig. Ég sagði við að ég verði að fara heim til Íslands og segja allan að hæfi mm-hmm. pappa, sko. Mm-hmm. Og that's it. Hvernig var að koma til Íslands? Það búið að yndislegt að vera þetta. Við erum búin að rosa happy með veður, finnst mér. Mm-hmm. Og veist, það er alltaf gaman að koma í svona smá heimsókn. Mm-hmm. En fyrir mér er alltaf 2 vikur alveg nú. Nú er það búin að 3 vikur. Ég er alltaf... En ef ég væri mikið að fara út að landa og þetta væri ekki, veist, ef Ellie væri ekki fastur með sýninguna sem hann er kannski ekki eitthvað rosa fastur en það er svona það er rosa margir sem hann þarf að hitta mm-hmm. Þannig að já, við elskum að vera út að landi ég get alveg sem er að vera út að landi meira Bólungavík, all the way elska Bólungavík Já, ég hitti mitt fór og kíkti á Pálma ég held fyrirlestur á Bólungavík núna í hvað er það, í maí og þá buðuðu mér hérna Jara. Í húsið Já. Á Bólingavík, æðislegt sko. Já, æðislegt. Þar er yndislegt að vera. Já, það er svo leið sko. Langaði hans að tala við um svona startið sko. Af því að þú hérna, ég held að þú sért fyrirmynd fyrir dóldi margar unga konur sko. Af því bara þú veist hvernig þú startaðir, þú veist mjög ung Já. Og hérna byrja með manju, þar séðan ég að leika og þú einhvern veginn, þú er alltaf að vera hugrökk.
þú færði ný tækifæri og þú gerir þú við skulum orða þannig þú verður aldrei sökuð að vera ekki dúer. Nei. Þú gerir hluti. Já. Hvernig var hérna hvernig kom það til að þú ferð allt í einu bara sem mjög ung hvað varstu gömul þegar þú byrjaðir í business? Bara 16. 16 einmitt. Já, þetta var rosa ferðalag og rosa learning curve en þetta í rauninni bara svona eins og allt sko, þetta bara gerðist óvart að okay. ég átti bara í rauninni allt í einu búð það okay. átti ekki að gerast og það sem ég gerði var að ég var búin að vera í menntaskólanum við Hamrahlíð, var að læra tungumál ég þóra að vísa viðkenni, ég skráði mig allt og mörg tungumál af því, veist, ég var í frönskuprófi og var að veist, hugsa á spænsku og þýtti það að vera í rússnensku og íslensku og svo var ég alveg bara, veist, þú veist, vá, maður á ekki að skrá sig, ég skráði mig held í sex tungumál og svo starfraði. Á sama tíma? Á sama tíma. Það er ómikið. Það er allt ómikið. Já, já. Þannig að bara, veist, mun ekki gera það aftur. En fyrir líka bara þá sem er að hlusta og horfa, þetta já. Var á tíma þar sem að netverslanir voru ekkit alveg málið, sko. Nei, og þess vegna mitt byrjaði ég inn á MySpace. Okay. Já. Það sem að gerðist að ég var í MH og varð veik í tvær vikur mm-hmm. og ég bara svolítið svona mannskja ég get ekki að setja kjör og fríka hérna bara út ef ég hef ekkert að gera mm-hmm. þannig að ég já, þannig að ég horfði í kringum mig og ég átti bara fullt af dóti sem ég hafði aldrei notað og fullt af fötum sem ég hafði aldrei farið í og þetta var allt samt rosa fín föt en bara ekki fyrir mig kannski þannig að ég fekk þessa hugmynd að opna sem sagt uppboðssíðu inn á MySpace og byrjaði bara því bara tók myndir fötunum mínum og bjó til einhver svona simpul reglur og byrjaði að selja fötum mín á MySpace. Og þarna á einni viku voru komna 1500 stelpur inn á síðuna að bjóða í fullt dóti og allar að byðjum, áttu kjóli í medium, áttu skó í 38 og ég var bara svona, ok, nei, nú veist, hver ertu að leita? Og þetta byrjaði bara þannig að ég var lert búin að leita einhver sérstöku sem hefur ekki fundið því ég mjög góð að finna hluti. Þannig að ég ekki byrjaði að panta bara og tók ekkert fyrir það sko. Bara já, þú varst að leita þessum skóm með það ekki. Mm-hmm. Oh my god, jú, veist, og ég pantaði það fyrir hann og bara leita hann að fá það. Mm-hmm. Þetta var ekkert svo allt einu bara var ég alveg Jesus, veist, þetta bara ég gæti alveg easily gert bara business og þessu. Mm-hmm. Þá byrjaði ég að panta inn og selja og þetta bara vatt svona rosalega upp á sig. Mm-hmm. Að ég held að ég hafi verið að gera þetta, ég held að ég byrjaði svona ágúst, september. Mm-hmm. Og ég þurfti að hætta í skólanum fyrir jólatörnina af því það var orðið brjálað að gera hjá mér. Þannig ég hætti sest í MH. Einmitt. Þegar ég byrjaði með manni. Hvað líður síðan langur tími þar til þú komið með búðin á laugaveginn? Ég opnaði fyrstu, sko ég kom með fyrsta rýmið 18 ára mm-hmm. og var það bara rosa aktífinn á netinu og var sérst að reyna að ég var að gera upp svona rými, var að brjóta niður veggi og alls konar, ég veit ekki alveg, veist, ég fór eitthvað svolítið klikka með það og þegar ég var búin að setja upp búðina, þá fatt að ég bara allt og lítið búð og ég opnaði hann aldrei. Okay. Sem var að lauga í 25 og ég opnaði þar 19 ára. Hver er hérna búðareigandi 19 ára? Nobody. Það er svolítið svoleiðis. Ég auglýsi bara eftir búðareigandi 19 ára búðareigandi á Íslandi. Já. Það er alveg einhverjir sem eru með einhverjar svona heimaverslanir og eitthvað svona. Þú ert bara komin hann á laugaveginn bara eitthvað. Já, bara komin á laugaveginn og bara, úst, ég var að fara í businessferðir að hitta eitthvað, úst, alls konar framleiðendur og úst, það var góð business á þessum tíma. Já. Gekk vel. Gekk brjálaslega vel. Mm-hmm. Og í rauninni myndi ég segja, veist, næstu því of vel með að við bara, veist, að ég var bara eitthvað að pröfum áfram, skilurðu mig. Akkur of vel? Að því að svona álagið á mér, veist, að því ég er bara svolítið svona, þegar ég sé eitthvað ganga vel, já. Þá bara held ég áfram, ég held já. Áfram, ég held áfram. Ég var ekki, þú veist, þegar við kynnumst, þegar ég og þú kynnumst, mm-hmm. þá var ég ekki á góðum andlegum stað. Og ég talaði um það við. Einmitt. Ég var ekki á góðum andlegum stað og bara leið mjög óþægilega. Ég meina, við erum að tala um það að þarna, veist, 21 eða eitthvað. Þú varst í mikill streitu. Brjálari streitu, mm-hmm. veist, ég tala um það að ég var að velta skilur með 10 milljónum á mánuði. Veist, bara 21. Veist, þetta var orðið insane, skilur mig, en ég, það er ekki stopptakki á mér. Það þarfir henni, einhvern eins og Ella sem segir bara við María, nú ert þú að kera þig út. Já. Og hann er algjörlega akkýri mitt, bara, ég veist, þegar ég er að verða bara, veist, þegar allt er í gangi. Þú fórst í svona, örgulega bara alveg eins og ég líka, þú fórst í fleiri en eitt breakdown út af stressi. Já. Ég fekk taugafall, ég rauninni mjög svipa leiti og við kynnumst, mm-hmm. þá fekk ég mitt fyrsta taugafall mm-hmm. því það bara, wow, það var allt í gangi, ég átti held í því, ég var með þrjár búður á laugaveginum, at that mm-hmm. point fullt af starfsmönnum, bara geðug pressa og var þarna búin að leika í óróa, mm-hmm. sem var í rauninni bara
næst því, veist, maður getur ekki sagt djók, en nú veist, ég ætlaði ekki að verða leikuna. Nei, ég man eftir því. Og að því ég feimin, ég var eiginlega alltaf bara í svona dökkri hettupeysu, mm-hmm. veist, ég alltaf bara svona, veist, don't look at me, manneskja, sko. Ertu þannig almennt? Já, almennt. Ok. Þannig að ég rosa private, þótt ég sé rosa opin, veist, ég ekki reyna að fela það hver ég Þú ert full af þversögnum. Ég veit það, alveg mega, sko, að því ég skammast mér ekkert fyrir það hver ég Nei, nei. En bara, ég samt rosa private, þegar það kemur svona alveg að því, sko. Já. Og já, þannig að þetta bara svona, það var allt of mikið í gangi, af því að þarna fekk ég svo bilaða athygli eftir óróa, mm-hmm. sem ég fannst það rosalega erfitt að vinna úr. Mm-hmm. Og fólk fattaði það ekki, sko. Ég raunin svona suffered in silence eiginlega, sko. Já, einmitt, einmitt. Og hélt bara áfram, af því, veist, maður verður bara að halda áfram og kýla mm-hmm. á næsta. Er líka smá, hérna, erfitt að vera glíma við einhverja svona erfileika þegar maður síðan út á við, þú veist, mjög myndaleg ung kona, það gengur rosa vel, en síðan það glíma við einhverja rosa erfileika inn í þér að þá svona einhvern veginn, ég ekki alveg típan sem má vera, það enginn að vorkenna mér. Nei, meina, þú veist, þegar fólk myndi aldrei skilja þetta þegar ég að segja, og þú veist, og þarna leið mér rókslega illa, fólk alveg að, ok, get hræðilegt að velta þarna einhverjum 10 miljónum verið 21 og þú skapaðir þetta allt ein og þú áttu þetta fyrirtæki ein og veist, oh my god, þú veist, þarna í öllum blöðunum og allir eru að dýrka þig og eitthvað. Mm-hmm. En þetta var bara rosalega mikið fyrir lítinn einstakling að höndla. Já, algjörlega. Sem að... Mér finnst það svo logist, sko. Já, en þetta, veist, þannig að það erfitt líka að tala þetta, mm-hmm. af því að fólk rókslega judgmental mm-hmm. á svona hluti. Og veist, þegar maður segir, já, ég hafði bara allt í heiminum, veist, ég bara mm-hmm. ég hef keypt mér allt sem ég vildi, ég hef mm-hmm. gert allt sem ég vildi en ég bara, það var ekki að gleðja mig, veist, ég bara Nei, ég sé þetta svolítið þannig að þjáning svo afstæð, sko. Já. Hún rosalega afstæð. Já. Það ég meina að þú veist að heldur að hérna eitthvað multifamous fólk með endalausa tekjur sem að fremja sjálfsvík. Já. Heldur að sé eitthvað sem segir nei því ég leið nú ekki illa. Þú varst nú bara leika þér að þessu sjálfsvík. Ég meina það eru fullt af fólki sem er þar. Já, og bara er alveg já og hugsar í alvörunni bara og veist hann hafði það ekkert svo slæmt. En veist, það finnur engin til í annars hjarta. Já og ég veit ekki. Er í alvörunni ekki flestir? Ég held að flestir sjá ekki og veist að þér geti virkilega liðið svona ömurlega þegar þú hefur allt. Ég á nefnilega stundum svolítið erfitt með að setja mig inn í heilastarf sem annarra. Já. Ég finnst stundum eins og allir hugsa eins og ég. Já. Vist, þannig ég, en skil komið að mér finnst þetta svo ótrúlega lógist að auðvitað getið þið liðið illa þó þú sért svaka frægur og moldríkur. Mér finnst þetta svo fullkomlega lógist, sko. En kannski er það ekki lógist fyrir alla, sko. Nei. Ég veit það ekki. Vonandi fyrir flesta þá. Ég vonandi fyrir flesta, ég vona það, sko. Já, en það svona, veist, já, þannig að þetta var í raunni, þannig að það meika í raunni... Sko, ég sagði við mömmu að ég myndi aldrei leika aftur í bíómynd, bara aldrei. Ég myndi aldrei leika aftur í bíómynd, bara órófur alveg fullkomlega nóg fyrir mig. Athygli sem ég fekk eftir það var bara allt of mikið. Þú varst alveg þannig að hérna, þeir þurfti að ganga svolítið eftir þér til að fá því í myndina. Já. Ég meina, þú samþyktir ekki kjarasamningana sem þið buðuði fyrst. Nei. nei, það gerði ég heldur ekkit fyrir órófa, sko. Af því að ég ætlaði ekki að fá þetta hlutverk. Nei. Ég fór bara í audition af því að sko mér svo gaman að pússa sjálfri mér út fyrir minn þægindarama. Það að fara í þetta audition og leika eitthvað, skiljum mig, var mm-hmm. bara til að hafa gaman af því að þarna var ég bara föst í búðinu minni alltaf alla daga og ég var beðin að koma í audition mm-hmm. og ég bara, vá, ég ætla bara að fara í audition og bara hafa ógæslega gaman. Mm-hmm. Svo bara beint eftir auditionið, sérst annað eða þriði, ég man ekki hvernig það var svona hol sem ég hoppaði gegnum, þá sagði hann bara, þú bara ert með þetta, við mm-hmm. viljum endilega fá þig. Mm-hmm. Og ég bara svona, Hafnaði þessi ekki fyrst? Jú, ég hafnaði þessi fyrst. Já, einmitt. Mundi það? Já, ég sagði bara neini. Þannig að bara gangi ykkur ógæslega vel með þetta, en þannig að ég ekki manneska neitt að hlutverk, sko. Og hvað var það síðan sem fekk þetta að skipta skoðun? Eða þú veist ákveða að gera? Þú þetta getur að geta þetta, sko. En sérst, ég neita þessu og Baldvin sé þetta bara, veist, vill bara fá mig í þetta hlutverk. Mm-hmm. Hann sagði bara við mig, ég sé enga aðra stelpu í þessu hlutverkinum að þeim. Mm-hmm. Ég bara, ég komi með það og þú ert þessi manneski í þessari mynd. Mm-hmm. Þannig að við hittumst að kaffihúsi og hann sagði við mig, ég ógæslega góður í að gera auglýsingar, María. Ef þú gerir mér þann greiða að leika í þessari bíómynd, þá skal ég gera auglýsingu fyrir búðina þína. Það gott seilspitt. Sem að varð síðan aldrei og ég rauninni tókis ekki að því að... Áttu inni auglýsingu hjá Baldvin? Já, inni auglýsingu hjá hann, sko. Já, nú koma því En ég
tók þessu ekki, ég tók ekki þessu hlutverki vegna þess að hann ætlaði að gera þessu auglýsingu. Ég tók þessu hlutverki vegna þess að mér langaði bara að gera honum þennan greiða því ég sá það á honum, hann langaði rosa til þess að fá mig í þetta hlutverk. Ég skilji. Það ég hef aldrei, veist, þannig að við höfum aldrei minnst þetta aftur og hann ábyggilega löngum að gleyma það, hann hafði sagt þetta við mig. En þetta var svona, þarna sá ég bara hvað hann vildi virkilega vinna. Já, ég skilji. Og fékkstu leiklista bakteríuna þarna? Nei. Ekki, nei. Nei. Það gerðist eftir svartur og leik. Já. Og já, eftir svartur og leik. Þá svona vissi ég raun að það væri ekkert mikið aftur snúið. Einmitt. Af því að þú fékkst edduverlunin fyrir hana, ekki? Jú. Já, einmitt. Við vorum í samskiptum í kringum þau edduverlun. Já. Ég man það einmitt. Það svona, þú veist, að vera einhvern veginn búin að fá edduverlun fyrir leik á þessum aldri og eitthvað, það rosa mikið, sko. Já. Þá vissi ég raunni bara að það var ekki aftur snúið og líka það að ég elska að vera setti og í rauninni var heldur ekkit aftur snúið fyrir mig að ég var orðin, veist, ég var orðin þjóðþekkt. Einmitt. Og það, þá var það bara búið og gert. Einmitt. Ég gat ekki tekið það tilbaka, þannig að af hverju ætti ég þá ekki að leyfa mér að gera það sem að mér fannst Einmitt. Skemmtilegast. Einmitt. Og þetta er, veist, það er minnst rosa gefandi að fara að leika. Mm. Rosalega gaman að fara að En talandi að pússa sjálfum sér og svona. Já. Er það ekki rosalega góðu skóla að prófa að vera þjóðþektur? Jú. Af því ég segi það fyrir mig. Já. Mér finnst það að vera skóli sem ég hugsa bara, wow, þetta alveg nokkra háskólagráður, sko. Já, það getur alveg stundum verið prófa flókið álit, og prófa álit annara og alls konar dót, sko. Já, og bara, veist, vá, bara hvað fólk heldur þið, sko. Já. Af því að, það, veist, mér leiði líka óþægilega eftir sortur og leik, af því þá fór fólk að halda að ég væri í efnum, sko. Og fólk fór, ég gat ekki farið á djammið og svo fólk var að bjóða mig bara koma með svona klósett. Þú veist að það var alveg bara svona, wow, bara hvað er að gerast? Já, ætti bara að vera að taka eitthvað. Já, ég hét ekkert María lengur, ég var bara Dagný. Já. Þú veist, ég fekk stelpur grátandi í fangin á mig, ég þekki söguna þína og ég var bara já. Svona, wow, veist. Og allt það er mjög óþægilegt að því ég var alveg, veist, þú varst að horfa á bíómynd þetta ég lék þetta hlutverk. Veist, þetta var alveg bara svona surrealist, skiljum við stundum momentin sem ég lenti í sem að er mjög óþægilegt af því veist, ég hef alltaf verið bara mjög hrædd við fólk sem á fíknefnum ef ég sé að fólk eitthvað stuða þá ég bara svona mega scared og þarna voru bara allir að bjóða mig bara allt í heiminum veist, þetta var orðið það mikið að vinir mínu sögðu bara segðu bara takk og sett í vasan skilur mig og veist, það bara auðveldara fyrir þig selja þetta bara Já, ég meina, ég bara nei, ég er ekkert að stinga ykkur drastli sem ég veit ekkert hvað í vasan hjá mér, skilum við, þess að láta ykkur öðrum líða vel. Af því að þú veist ekki hvað fólk verið vandrarlegt þegar þú segir, nei, ég vil ekki koma með hann klósett og fólk er alveg, já, hann veist, ég með, ég alveg, já, ég tek ekki neitt, sko. Já. Þá verður vandrarlegasta þögn ever. Bara sem fólk reyna að hugsa hvort að mér hafi einhvern veginn verið Nú ég að segja henni að ég hérna að taka ítulöfinu og klósetti og hún gerir það ekki og þetta verður bara svona crazy vandræðalegt og ég var alltaf að lenda í þessu crazy vandræðalega momenti ok, sérstakt fólk hefur bara ekki gert greina mun á nei, og fólk trúir ég ekki enda í dag sem ég reyni, ég ætla bara að taka sem hrósi bara, wow, takk aðeinslega fyrir að segja ég stóð með svona ógislega velið sem mynd að þú bara trúir því að ég sé bara massíu fíkil Einmitt. Ég bara, takk aðeinslega það er bara, það er mjög það er hrós, Nókvæm. Ég ætla að líta á þessum hrós En tekur ákvörðun eftir þetta að þú ætli bara keira á að sjá hvað þú getur gert með leiklistina Já og tek bara svona ákvörðun það í rauninni að mér langa til að flytja erlendis Já Samkvært það Já. Ég sko svo ég beint eftir svartur á leik þá ég rosalega mikið bara í Bretlandi. Ég reyna bara rosa mikið að fara til Bretlands. Ég alltaf að taka bara eitthvað, þú veist, ég alltaf að fljúga eitthvað. Ég ekki mikið á Íslandi bara eftir þá mynd. Einmitt. Og svo býðist mér sem þetta hlutverki Excel. Og það var bara svona algjör draumaverkefni af því að Er það sem varst með Ólafdara á? Já. Nei alveg rétt. Og veist, bara Ólafdara er alltaf bara einn yndislegasti maður bara. Hann er snillingur. Wow, hann er yndislegur. Ég hérna það ekki oft. Ég held ég hafi aldrei labbað út úr viðtali eða samtali. Ég svona venja mig að kalla þetta samtöl, þetta ekki alveg viðtöl. Nei. Það sem að ég fekk bara svona bæði bræðra tilfinningu og tilfinningu mér langaði bara að vera betri manneskja. Já. Og ég er búin að spjalla við hann alveg eftir viðtalið og mér, þú veist, bara wow. Já. Þvílíkur gæi, sko. Hann er yndislegur. Hann er bara æðislegur, sko. Og þessu góð orka í kringum hann. Og Marteinn Þórsson, leikstjóri, er svo talentiræður. Mm-hmm. Þetta var bara algjör straumaverkefni og eftir það fæ ég svona, ok,
þetta bara ég á réttri hillu. Mér líður vel hérna. Og veist því að ég ætla aldrei að, eins og ég sagði ég ætla aldrei að opna þessa búð og ég ætla aldrei að vera eitthvað verslunareigandi en svo bara gekk þetta ógnilega vel. Einmitt. Þannig að það var ekkert aftur snúið. En þegar þú segir sem fara út og þú talar þarna fyrsta þegar það á að setja þig bara í einhver A-level hlutverk og það. Þá var ég að hugsa sko ekki það ég ætla nú ekki að fara að ljúga því ég þekki eitthvað mikið af þekktum leikurum. Nei. En ég hérna þú veist ég hef veitt eitt kvöldum með Gerard Butler og ég hef hérna þar annar sem heitir Manu Bennett sem að leika í Spartacus sem ég þekki ágætlega. Já. Og mér var svo gaman að brainpicka hann með bara þennan heim. Já. Og hann var að lýsa því fyrir mér af því hann nýsjólendingur. Já. Og eitt besti vinur hans Jason Momoa. Já. Og það var rosalega oft sem að það voru þeir tveir og einn í viðbót sem voru eftir hlutverkið Já. Og hann sagði, þeir fengu það alltaf ég fekk aldrei og hann síðan að fá sko breik núna þegar hann þú veist að verða 50 þá færa svona hann svolítið komin í kannski kategóri 2 hann Já. Ekki að leiða Hollywoodmyndir eða svo leis, en hann komin í það að geta bara lifa mjög góðu lífi að því að leika Já. Og mér finnst þetta bara svo áhugaverður heimur af því að það eru Hvað hefum við að skjóta það sem við margir að reyna að verða leikarar í LA? Vá. Wow. 500.000 manns? Nei, meira. Annarkveð maður. Já. Já, það er annarkveð maður að reyna að verða leikarar eða söngvari. Já. Ég bara pæli hvert hlutfall þeir. Já. Og það, veist, allir þjónar, veist, það er rosa mikið, rosa margir fara að ég taka sér þjónastarfið, að því þú getur alltaf svolítið sem að hoppað úr því og það er auðvelt að fá frí og, veist, getur hóað í næsta mánu og hann getur tekið vaktina fyrir þig. Þannig að það er svolítið svona easy job. Þannig að, veist, lang flestir þjónar. Ég, veist, að því að flestir af mínum vinum sem eru leikarar eru þjónar einnig. Einmitt. Þannig að þú getur ímyndar, þetta er sko ógrinni að fólki, þetta svo mikið sko Ég kynntist hérna ég hef komið nokkru sem lelli ekki fyrst skipt sem ég komið, þá kynntist ég nælón stelpunum hérna, og þær eruðu mjög góða vinkonum mínu, þá einmitt sá ég þetta bara þú veist, einhvern veginn, dáðir svo af þeim að vera búin að vera hann í öllu sér ár það voru allar búin að vera bara í fullri vinnu við eitthvað allt annað til þess að geta nota helgarnar í að reyna að búa til lög og einmitt þetta, þú veist, búin að taka upp lag með Bruno Mars, rétt áður en hann var heimsfrægur en að því að hérna, umboðsskrifstofan hans ætlar að setja hann í annað fíld þá má ekki þær mig ekki nota lagið sitt með Bruno Mars það bara núna, það passaði ekki inn í kategóriuna hans skilur. Og þetta svona og líka ég hugsaði þegar maður að horfa á, ég var að tímbilu svolítið sökkar fyrir voice og þessum þáttum þess að bara, þetta snýst ekki bara hæfileika Nei, það svo ekki. Mikið af hæfileikar ykkur fólki sem fær ekki tækifærið sko. Ég veit að það er og það er tonna fólki að núti sem að er sko svo hæfileikaríkt að það er sko fáránlegt, það er en það kemst bara aldrei inn hurðina. Það er líka bara sérstök tækni, veist, og það er rosa erfitt að komast inn fyrstu hurðina. Hver er fyrsta hurðin? Sko, hjá mér var það, og ég held að Óskar Þór viti það ekkert, en Óskar Þór Axels, hann kynnti mig fyrir manni, sem var að segja besti vinur minn, og hann kynnti mig bara fyrir öllum. Veist, það var bara þannig. Það snýst rosalega mikið tengslanet. Já, og sérst, þessi maður var bara, hann sá svartur á leik og bara sænaði Óskar Erlendis og hann sagði ég hef aldrei sænaði leikstjóra á þess að hitta hann en mér var svartur á leik svo góð mynd að ég bara we need him og hann sænaði hann. Og þá var ég eitthvað úti og ég byrjaði að fara út og reyna að veist, fatta hvernig ég myndi flytja því ég bara þekkti engan sem hafði gert þetta áður þannig ég var bara svolítið svona ein svolítið svona að fara blint út í þetta Þeir eru að fara út? Já, og ég, veist, ég meni ég byrjaði að flytja út fyrir 12 ánum síðan þá byrjaði ég að fara veist, það mjög langt síðan ég byrjaði eða svona, já, svona 10 ár kannski síðan ég svona tók alveg þessa ákvörðun Já að því þegar þú varst fyrst flutt alveg út þá varstu líka mitt tókstu líka svolítið erfið tímabil þegar þú varst nýkomin út þá var svolítið svona kannski annað krass eða þannig eða ekki nei varstu hérna varstu alltaf í hotjóka tímum og... já, þú ertu að tala þegar ég fór alveg fyrst þá... alveg blóbyrjuninni já, ég veit hvort þú tala já, ég átti, jú, þetta er eitthvað tala eitthvað sem ég má ekki tala nei, alls ekki, nei, ég veit hvort þú tala ég okay. hérna, það var þegar ég flutti út og allt sem ég var búin að plana það er rauninni bara hvarf krassaði, já og ég vissi bara ekkert hvað ég átti að gera ég vissi ekkert hvort ég átti að snúa mig næst Emitt. Og þá er það þessi maður sem grípur mig alveg fullkomlega og hann sagði ekki við mig hérna, bara ég skal algjörlega hjálpa þér og bara, veist, ég mun gera allt fyrir þig og allt en bara þú mátt ekki segja neinum að ég sé svona góðu vinnun að því fólk mun miskilja okkar vinsamband
af því að hann hann var ekki gamall maður eða eitthvað þannig þetta bara ungur strákur og en hann sagði bara af því að ég í þessari power stöðu og þú leikuna og þarna voru ég og hann búin að þekkjast í 1.5 ár cirka og urðum rosa góðir vinir þegar ég hitti hann fyrst. Sem var bara út á Svarturuleik. Bara hann var bara að hitta leikonu í Svarturuleik og fannst það bara geggja og bara hann bara dýrkaði Jóhannes Hauk og við bara vorum eitthvað að spjalla það. Svo urðum við rosa góðir vinir en hann starfar fyrir mjög stórt fyrirtæki. Nú ert að leiða samræðan inn í eitthvað sem ég fatt að ég verð að spyrja sem er MeToo af því að þú ert úti þegar að það af því það svona einhvern veginn aftur fyrir þar sem hafi ekki verið í þessari borg að reyna að meika það og þá, þetta gengur allt út á tengslanet og þú ert allt í einu með einhvern bara rosalega powerful einstakling sem bara með vald yfir framtíð þinni það setur þetta allt í svolítið samhengi einhvern veginn, þú veist bæði hvernig þið búið að vera misnotið þetta vald og líka hvað fólk hefur verið til í að gera bara til þess að fá tækifæri lífsins Aldulega. Og allt þetta, þetta lítur að vera áhugaverðu tími þegar að byrja svolítið að molna undan þessu þarna þegar að Harvey Weinstein máli kemur allt út af því ég mitt var þá líka, ég var í LA hérna, allt í góð allt í góð ég var í LA haustið 2017 þegar, svona, þegar þetta byrjar fyrir alvöru og þá sé ég svolítið hérna Þið góð? Já, ég Læna bara ég. Kynnti vildur í megin aldrei En ég góð, já Kemur fyrir Það hérna það, svona, það var skrítið bara einhvern veginn hvernig maður upplifði bara á eigin skinni hvernig Hollywood var að breytast svolítið Já, en ekki bara Hollywood Ísland breytist mjög mikið 100% Breytist mjög mikið 100% Hvernig breytist Ísland? Glögt að gerst sögur Það var alveg röð moment á Íslanda sem ég leið ekki vel að setja Já, var það svolítið? Og þannig að í raunni, þetta svona MeToo, þótt að breytist alveg eitthvað erlendis, þá fyrir mig breytist það bara miklu meira hérna heima. Já. Veistu, mér varst svona gott að veist, senda inn bara mína sögu og bara klára það mál. Já, þurftur að gera það? Já. Já. Af því að þegar að MeToo-byltingin kemur, þá sá ég það svolítið þannig einn af þeim geirum sem þurfti að hreinsa á Íslandi var svolítið leiklistageirinn. Því ég kem úr fjölmiðla geirunum og það var klárlega jafn mikið og það var svona eitthvað þar, það var miklu minna sko. Já. Ég sem að sá alveg og ég þekki mikið að leikurum á Íslandi, kallkyns leikurum sem sögðu bara á, það þarf að hreinsa ýmislegt hér sko. Og við þurfum allir aðeins kannski að kíkja á hvort við höfum gert eitthvað. Já. Á meðan að ég einhvern veginn, ég veit ekki, fjölmiðla heiminum er einhvern veginn sem það var ekkit, umhverfið er einhvern veginn ekki þannig þú ert ekki í þessari sömu nánd, sko. Nei, nákvæmlega. Og veist, svo, og veist, úti til dæmis eins og núna, jú, ég get til dæmis tekið dæmi og þarna, þetta er alveg ógeðaslega fyndið, en ég var þess að dráðin í full frontal nútiti í sjómaseríu Erlendis og þarna, og ég vissi ekkert hvort ég myndi einhvern veginn gera það eða eitthvað en síðan sá ég bara að vera að leita leikonu í þetta hlutverk og ég þarna sagði bara já ég til í það og kortari seinna var ég búin að fá vinnuna og þurfti að mæta bara sett samdægurs okay. og ég bara húf ok og þarna mæti og þetta er svo, það var svo rosalega vel passað upp á allt saman og það var næstu því hlægilegt Nei, skilig. Og veist, en það var það hefði aldrei verið svona áður en að þetta gerðist það var kona sem sérstaklega sá mig og hélt bara sloppnum mínum Nú veist, ég fór úr, fór síðan bara aftur í. Mm-hmm. En svo varði ég einlega að taka fram að þetta footage fór ekki neitt og þeir actually klippt út þessar senu. Þannig að ég sést ekki nakin eins þar. Þeir sem ætlaðu að fara að googla þetta. Þeir sem ætlaðu að fara að googla þetta, þetta er ekki til. Þeir eru að hvíla sig á því. Já. En mér langar aðeins að hérna, tala um þetta svona að þú er að stíga aðeins inn í umræður sem að maður. Mér langar aðeins að því að við erum komin þarna. Þetta með samskipti kynjana. Já. Því þú sagði núna, það var alltaf því orðið hlægilegt. Nú er ég að tala sem kallmaður. Yeah. Við þurfum svolítið að finna þetta einmitt einhvern veginn svona þessa línu þar sem að sko maður gerir greinamun og hér er eitthvað sem var bara alveg ólægi. Yfir í að fólk fær ekki að passa sig það mikið aðeins og segir, það verði alltaf því hlægilegt sko. Já. Því þú ert bara farin að biðja leyfi fyrir öllu og þetta er orðið einhvern veginn svona. Nei, ég kom inn til þess að gera þetta og ég veit hvað ég er að fara að gera hérna og veist, ég á að vera hérna standandi nakin og ég gerir mér grein fyrir því og Þetta þarf ekki vera svona rosa, veist, að því hún sko leið að kom kött, þá hljóp hún og vafði utan mig. Já. Og ég að tala sko hún sprintaði og vafði utan mig. Og ég var alveg, allt þetta fólk búið að sjá mig, þú þarft ekki að panikara svona rosalega. En þá, en alltaf, ég vil frekar samt hafa þetta svona. 100% Heldur en einhverjum líði einhvern tímann óþægilega. 100% En ég vil bara meina, nú er ég kannski að opna einhverja ormagrifu, að því ég sem kallmaður. Já. Hafandi eigandi rosalega marga vini sem að svona treysta mig fyrir hlutum og bara hafandi verið mikið að tala við unga kallmenn og svona. Ég vil meina að það sé ákveðin umræða sem að
hún kannski 5 ár down the line sko. Já. Sem svona einhvern veginn þetta að ég hef mjög mikið talað við kvenmenn sem segja við mig ég engin kona að leita sænskum sósíaldemókrata sem spyrum leifum allt. Nei. Og þetta verður svolítið fyrir kallmenn, svolítið blörri í lína. Ég tel mig alveg, ég rætti þetta svolítið erp. Það því erpur algjörsnillingur og Já. Ég held að við séum alveg bara við vitum alveg hvenær við erum að skaða fólk og hvenær ekki. En sumir eru kannski ekki, og það sérstaklega með áfengi. Já. Því ég svo heppin, ég datt síðast í það fyrir 12 árum. Já. Það rosalega oft sem bara þegar áfengi þá bara fólk að gera einhverja hluti sem eru bara í lagi. Nei. Og en það má oft ekki taka áfengi inn í þessu umræðu því þá eins og sitja réttlæta hluti með áfengi, skilur við. Já, en að því ég sagði núna, veist, sem kallmenn, mm-hmm. en mér finnst þetta líka alveg stundum, veist, ég veit fullt af konum sem að, veist, maður eru að sé það á djamminu og svona, það gríp alveg líka og... Sko, já, ég ætla ekki að disclaimer, já. Ég ekki fórnalam disclaimer, þetta er engin áhrif á mig en þegar ég var að fara á djömmin já. Þegar ég var 29 ára gamall 365, ég drekka ekki mikið Nei. Það var að jafnaði klipið í klofið á mér svona 15 sinnum á hverju kvöldi já, en þetta ég að segja, skilur mig og veist, þetta voru miðaldra konur sem voru í glasi sko. Já, þannig ég held að, veist, að við höfum öll benefitað af því að þetta 100%. Að þetta fór af stað 100%. Að því, veist, þarna var bara litið í allt svona sem að var bara veist, svo over the line, en einhvern veginn hafði bara aldrei verið að tala það, því að það mjög óþægilegt, það mjög óþægilegt að tala þetta. Og stundum var líka bara, veist, þegar ég var, ég geta límyndum, veist, að hugsa til þess, þegar ég var 18 ára djamminu, stundum er bara mjög óþægilegt að íta einhverju frá sér og gera eitthvað svona drama moment. En í dag, enginn hræddur við að segja bara fyrir ekki hvað þykist þú verið að gera þetta. Einmitt. En mér er gaman að tala þetta við þig af því að hérna, bara varandi kynniðin, en þú hefur verið með stelpum og strákum og þú ert örglega betri en mjög margir í að geta skilið svolítið svona ying og yangið í feminin, maskulin og þetta alltaf því Já. Við erum að reyna að balansa þetta sko Já. Og við erum að reyna að finna út úr þessu öll saman hvernig við getum gert þetta vel Já. En stundum verður umræðan svolítið mikið svona einhvern veginn bara að hún verður polariseruð og það er einhvern veginn Algjörlega, en þú veist, þetta er svona eina sem umræðum, við getum aldrei glatt alla Hárrétt. Í alvörinni, að því að fyrir sumum erum við að fara of langt með þetta og fyrir öðrum erum við ennþá, sko, við sjáum ekki einhverjum endalínuna. Hárrétt. Og veist, og það er bara þannig, og hárrétt. Við erum bara þannig með allt. Og er þá ekki lykilatriði að geta spjalla saman, sko? Jú. Og geta kunna skiptum skoðun. Algjörlega. Eins og ég sagði við Ólaf Darra, svona yktasta dæmum sem ég man svo vel eftir þegar ég var búin að vera í nokkrum múslimalöndum og ég var bara, djöðlega, þetta geggjaði kultúr, djöðlega, elska ég þetta. Og svo fann ég svona þessa tregðu í mömmu minni. Já. Og allt í henni ég bara, já, ég hef aldrei verið kona. Já. Þetta sér hún þetta öðruvísi en ég. Já. Og þá bara allt í henni ég til í að steinhalda kjaft og hlusta. Já. Stundum þarf maður að kunna það. Ég meina, það var til mér eitt að ég sem að svona var í rauninni frekar erfitt fyrir mig, því þegar ég fer, veist, ég byrjaði að vinna að fara út og ég búin að fara nokkur sinnum ein og svo svona alveg fyrir, veist, guð með góður, ég ætlaði svo enga vegin að ég var nýkomin úr erfiðu sambandi og ég ætlaði bara, ég ætlaði að vera ein. Það er bara frábært fyrir mig. Ég myndi að vera flytja út til LA og bara vera ein og það er bara það besta sem ég hefði geta gert. Mm-hmm. En svo kynnist ég Ellen á netinu og bara vera head over heels. Mm-hmm. Fara, veist, alveg bara þannig að þegar ég sá hann fyrst, þá bara fyrsta sem kom upp í hausinn var bara, ó, þannig er þú. Veist, ég bara vissi, bara ég er að horfa sálufélaga minn, bara þannig er þú. Já. Það fyrsta sem ég hugsaði og veist, við flytjum saman til LA í rauninni 3 mánuðum setna. Við vorum bara þekkist í 90 daga þegar við flytjum saman út. Svo mm-hmm. giftum við okkur þarna þegar við vorum búin að þekkjast í 9 mánuði og svo flytjum við endanlega bæði saman og fáum okkur þessi íbúð og allt saman mm-hmm. og þá er ég komið ring. Einmitt. Það gerist rætt. Nei, en ég er að tala þá er ég komið ring. Það stendur utan á mér að ég gift kona og þá breytist allt. Mm-hmm. Þá bara er ég að tala að það varð allt erfiðara. Já, og ég skildi auðvitað. Ég var ekkert breytt. Ég er nákvæmlega sammanniska. Það var ekkert breyst við mig. Nei, skildi. En það að ég var með ring, wow, ég er þannig bara rosa mikið að fólki bara vissi ekki hvernig áttu að tala um mig. Veist, og ég, veist, það er svona, ég til mig hef séð, veist, þarna, eitt Victoria's Secret model postaði einhvern tímann eftir að hún giftist þarna Orlando Bloom, Orlando mm-hmm. Bloom, Miranda mm-hmm. Kerr, hún postaði, I'm married, I'm not dead. Og ég bara svona wow, þetta er bara akkurat eins og mér líður að því fólk þorir ekki að tala um mig og það er svona, veist,
maður getur alveg farið ennþá skilur mig í casual flirting og bara svona haft næs og gaman og farið út að drykki með einhverjum og það þarf ekki að vera neitt, skilur mig og það þarf ekki að vera eitthvað, oh my god, þegar ég overstepping að læna eitthvað hérna og þetta varð svo slæmt tímabili að þegar ég var sko í skólanum í sérstaklega hjá vönu og veist og náttúrulega þegar ég var í skóla þurfti ég oft að taka mér hringin og fannst það óþægilegt af því að ekki það minnst óþægilegt taka mér hringin heldur bara ég var hrædd að týna honum. Ég skil. Það var hræðslan að ég var alltaf að taka hann mér og setja hann í einhverra vasa þannig ég tók hann að mér þá breyttist bara allt og það endaði bara því að Elli spurði mig einhvern tíma bara ætlar ekki tíma að setja hringin aftur þótt mér ég held þú sért ekki búin að vera með hann í 6 mánuði. Já. Og ég sagði bara veist ég held bara ekki. Veist, ég seti hann á mig þegar mig langar til þess og ég stundum með hann, ég ekki með hann núna ég, veist, að því ég oftast ekki með hann að því að bara fyrir mér rosalega áhuga. Það þarf ekki að standa utan á mér ef ég sé gift, Nei. Þarf ekki að standa utan á mér ef ég sé einhvers konar property hjá einhverjum manni þarf bara ekki að standa utan á mér að því þetta breytti engu fyrir hann þetta breytti öllu fyrir mig Frápar og þá punkt. Var ég alveg bara svona wow Veist, að því ég ekki ég vissi, þessi manneskja. Ég vissi að þetta myndi gerast þegar þú kemur einnig viðtal. Ég vissi að við myndum fara á svona einhverja ótróðuna slóði. Já. Að því mér langaði að spurja það aðeins út í sálufélaga pælinguna. Já. Að því að þú ert með áhugamál. Já. Sem fríköfun. Já. Og manneskjan sem kynnti þig fyrir fríköfuninni. Já. Heitir April. Já. Og ég var í sambandi með April. Já. Ég og April erum einhvers konar sálufélagar. Já. En við pössuðum ekki saman sem kærustu. Nei, ég elska hana, hún er yndisleg. Hún er stórkostleg. Og ég verð næstu því meira að ég tala um hana. Af því Það ekki svo væntum hana, þetta gildur um. Vá, ég fara að gráta henni með í þetta, sko. Vá, þetta skrítið mæl. Já, en ég veist, nú ég að fara að gráta þetta, þú að fara að gráta, sko. En ég skil rosa mikið hvernig ég líður. Og það svona, það sem ég, vá, hvað þetta skrítið, ég ætla ekki vona þessu. En ég ætla að... Því, ég veit bara að það strengur á milli okkar, skil. Og við erum einhvers konar sálufélagar, en... Síðan það þetta, getur ekki oft fleiri en eitt sálufélaga? Jú. Og hérna, eru sálufélagar ekki ólíkir, skilju? Jú, og svo, einmitt, þú veist, að því ég... Þetta var rúið. Já, þetta var alltaf lagi. Þetta ekki ekki. Ég elska það, þetta, þetta frábært. En ég, til dæmis, þú veist, ég pansexuál og polyamorous. Ég gæti alveg átt, ég veit ekki hversu marga maka eða... Fólk sem ég elska, ég líti á þetta frekar þannig. En ég ekki polyamorous sambandi í dag og veist, við, það ekki þannig í gangi, skilur mig. Ég bara í mjög, einhvern veginn, öðru, bara mjög venjulegu sambandi, myndi ég segja. En ég bara, ég get elskað fólk. Eins og þeim sem ég þykir bilaðslega væntið þig. Og mér eru alltaf þótt, já, mér þykir bilaðslega væntið þig. Og mér eru alltaf þótt rosalega væntið þig frá því við kynntumst. En já. Við kynntumst þegar ég var bara mjög slæmum stað. Það mjög mutual, sko. Já, ég veist, í minningunni minni, af því að ég með svona, þá var svo mikið í gangi hjá mér, ég man ekki allt, en ég held að ég hef svolítið bara loka á þig af því að við erum rosalega svipuð. Já, nefnilega, sko, þess vegna... Við eigum rosamart sami, ég veit, alveg eins og ég og apríl. Já, það rosamart karakterinkenni hjá okkur já. Sem eru það svipuð að þegar ég kynntist þér og þú sást einhvern veginn í gegnum mig, þannig kemur þetta sem að já, Brynjan sem er að tala um. Ég man eftir þessu. Þú bara sást algjörlega í gegnum mig og þú sást svona eila bara allar mínar dökku hliðar sem ég var ekki tilbúin að díla við at that moment. Eða í rauninni myndi ég segja sko, kannski ekki tilbúin, heldur bara ég hafði ekki tíma til þess að díla við at that moment. Mm-hmm. Og ég bara... Þetta er áhugavert sko. Gat ég raunin ekki mikið átt í samskiptum við þig út af því. Og því að þú bara sást alveg í gegnum mig. En þá ég búin að segja þær það. Já. En síðan ég kynntist þeir að við alltaf verið bara yndislegur, bara frábær og yndislegur. Já, með þykir ótrúlega vænt að heyra það, sko. Af því að þið fyndi með einhvern veginn mig og kvenfólk, sé hvað ég að opna mig mikið í mjög megin ég var að bara há mér, sko. Nei, þetta svolítið skrítið með, ég vissi samt að myndi koma að ég færi að tala aðeins með mig og kvenfólk hérna, sko. Já. En af því, besta vinkona mín heiti Guðrún Dögg og hún einmitt, hérna, kærasta eins og þeim sem að vinna þetta podcast með mér og ég hef oft einhvern veginn svona ég vil meina að allar þessar stelpur sem eru vinkonu mínar eru allar mjög velgefnar, ég vil trúa því og hérna, en þær hafa oft verið aðeins yngri en ég þegar ég kynnist þeim og verði vinur þeirra og hérna Og þá kannski einhvern veginn, þú veist, einhvern svona vinskapur við einhvern sem kannski búin að, ég veit ekki hvernig ég orði þetta, að því ég hef alveg upplifði þetta síðan sjálfur gagur einhverjum sem aðeins eldri en ég, að það erfitt fyrir mig að umgangast einhvern sem kannski búin að gangi gegnum eitthvað sem ég að díla við á sama tíma og ég kynnist manneskinni, skilur við. Já,
af því að ég var í raun ekki þarna almennilega búin að fatta sko hversu óhamingjusöm ég var í bara öllu bara mér leið bara illa á Íslandi til þess að var hreinskilu við sko bara mér leið bara ekki vel þú sást það og ég var bara svo ég ekki bara hattastandur sko Nei, en ég var alveg bara wow, ok, all right ég get ekki verið að hanga með þér ég bara ok nei, skal við ekki fara þunga sko? ég stundum hugsa þetta sjálfur sko. Þú veist allist fólki finnist að því þú veist, þetta einhvern veginn þetta hljóma svo fárónlega að tala þetta, en ég held að stundum með mitt, ég hef verið sko, ég rosalega einlagur strákur, já. Sem þýði það að ég hef verið mjög berskjaldar í gegnum tíðina og ég hef tekið rosalega mikið höggum já En ég myndi segja, svona svipa með mig. Já, og ég held að stundum hitti ég fólk sem eins og ég, eins og allt að segja. Já. Og þá getur verið óþægilegt aftur af því að ég hef lent í svo skýrum momentum. Já. Það sem að ég sé ekki fyrir seinna að mér fannst erfitt að umgangast eitthvað. Já. Af því að hann var búin að klára eitthvað sem ég var að díla við og það ekki fyrir henni ég búin að díla við það sem er þarna varst allan tíman. Akkurat, já. Þegar ég kynnist alla þá var ég, þú veist, svolítið bara svona all over the place, svolítið, ekki alveg búin að kannski fatta mig og ég sé rosa bildi. Hérna einhvern veginn, ég sé rosalega mikið hvernig þið náði, hvað þið fytti vel saman, sko. Alveg eins og ég sé með Guðrúnu Dögg, vinkonu mína yeah. og kærastan hennar núna, ég búin að segja því hana bara, þetta eitthvað aðeins annað en hitt sem ég hef séð, sko. Já, við bara einhvern veginn alveg, bara sko, því við kynntumst á netinu, inn á Instagram, ég vildi kaupa honum málverk það er þannig sem við kynnumst ég sendur hún skilabóð og vildi kaupa honum málverk byrjum hann eitthvað að spjalla og við spjallum bara á vinalegum nótum í einhverju 10 daga og á þessum 10. degi segir hann eitthvað og hann ekkert að segja hann eitthvað merkilegt sko. Ég bara að spyrja hann hvað álita einhverju handriti að því ég að fara í audition og ég stressu fyrir þetta audition og hann segir eitthvað og ég bara svona þetta bara ógislega flottu gaur þá ég alveg, what, þetta getur ekki verið að gera snána, sko. Þannig var ég búin að vera úti, sko, í mjög stuttan tíma. Já, alltaf að vera eftir að vera í eitthvað tíma. Mm-hmm. Og ég bara, og fyrir mér fannst mér, ég einhvern veginn var ekki búin að sjá það fyrir mér ég myndi verða með manni aftur. Ég bara hef alltaf náða aðeins betur við stelpur. Mm-hmm. Og hann einhvern veginn bara hélt ekki að þetta myndi gerast. Og hann svona lítur ekkit út eins og típan sem ég einhvern veginn hafði verið að deyta. Vissi bara ekki hvað í gangi, ég bara fjall svona rosalega fyrir honum í gegnum bara spjallið okkar og svo bara þarna, mjög stuttur setna voru bara búin ákveða við værum exclusively að deyta hvort hana en við höfum aldrei hist. Já, einmitt. Ég stytti mínu ferð og fer heim og kem honum á óvart. Alveg rétt. Og mæti heim til hans. Alveg rétt. Með kampanjslega sko. og 20 vindla. Klukkan 8 morguninn á 5. Akkur 20 vindla. Þann safna vindlum og reiki vindla mjög mikið. Þannig ég kefti alveg, veist, þetta var ilmkerti og eitthvað baðbomba og þetta var alveg crazy vandralegt þegar ég hugsa svona tilbaka. Því, veist, ég hef aldrei hitt hennar mann og ég bara mætti þetta með eitthvað alls konar gúmmilaði hérna einhverjum pókahandunum klukkan 8 á 5. og banku upp á. En það þetta, veist, ég bara varð að vita hvort að þetta væri bara svona internet ást eða hvort að mér myndi líða eins þegar ég hitt hann. Mm-hmm. Og það var bara ekkert aftur snúið. Þú veist að því bara svona sterka tengingin var bara rosaleg. Mm-hmm. En svo þurfti ég alveg að vinna fætti sjálfur mér. Ég var mjög erfið að díla við svona fyrstu 3 mánuði á okkar sambandi og var ennþá þarna bara í treysti engum sko. Hvað var það sem er erfitt? Það bara treysti. Ég bara get ekki hleyftir lengra heldur en hingað og hann var alltaf bara, veist, þegar þú ert tilbúin þá, veist, geturðu treyst mér. Ég ekki fara neitt og þú getur treyst mér fyrir öllu sem vilt og það var ekki fyrir en við vorum búin að vera gift í 3 ár að ég horfði á hann og sagði að ég treysti þér í dag. Já, svoleiðis. Það tók rosalega langa tíma. En mér þetta ótrúlega áhugavert hvernig orðað þetta á hann með ég hleypi fólki en síðan ég eitthvað hér. Já. Ég tengi svolítið við þetta, sko. Það eru rosalega fáir sem að þekkja mig alla og vita bara allt mig og ég myndi alveg bara, veist, ég myndi kasta mig fyrir lest fyrir þetta fólk, veist, það bara, þau eiga mitt hjarta. En já, ég bara á rosalega erfitt með traust
Svo ég get alveg sagt að það bara það hefur brotið þó nokkuð oft já. Í gegnum tíðina og það sat bara rosalega í mér þegar ég kynntist Ella. Ég hef bara hélt að hann myndi bara fara og hætta með mér og það yrði bara hann myndi brjóta traustið og eitthvað. En síðan þetta svo ótrúlega lúmst að hvaða birtingamyndir það getur tekið ef maður er hræddur að mm-hmm. vera særður. Já. Þá getur það mjög auðveldlega tekið þá birtingamynd að þú bara ákveður að beila á hinni manneskjunni bara aftur og aftur og aftur algjörlega. Af því þú bara ætlar ekkert að hleypa henninu þangað að það sé hægt að særa þér. Nei, algjörlega. Og hann, veist, hann þurft alveg, vá, þessi maður, sko. Hann vann fyrir þessu. Hann vann fyrir þessu. Ég var rosa erfið, ég get alveg sagt það. Veist, skammast mín ekkert fyrir það nei, í dag, sko. Nei, nei. En ég bara var rosa wounded broken bird sem að ég fattaði ekki hversu mikil klessa ég var. Fyrir en að ég byrjaði að vinna í sjálfri mér eftir að ég kynnist honum. Ég var aðeins byrjuð, ég var búin að vinna í mér þarna sumaræðan í kynnist honum og þá var ég farin að uppgöta mér mikið að hlutum af hverju mér leið eins og mér leið, af hverju mér leið óþægilega, af hverju ég hleypingum að mér, veist, nema bara, veist, og það alltaf svona, ég tristi bara engum og ég fattaði það í raunni, það var svona staðsta, ég bara get ekki trist, það bara ekki Kemur það hjá þér að því það einn búin að sita hérna hjá mig, Guðlaugu Viktor. Já. Stórkostlegur drengur fótboltastrákur landslismæri fótbolta og hann með svo mikil trösti sig og hjá honum kemur það úr barnæskunni já. Finnst þér að hjá þér komið það úr því að þér og hafi verið særð eða úr líka einhverju miklu eldra og dýbra en það nei, þetta kemur úr miklu eldra og dýbra já. En svo var bara byggt ofan á það já, ég skil þangað til að ég var bara úst, það þú komst ekki bara ég skil það var ekki hægt break this wall sko. Það var alveg þannig. En hvernig fiktar síðan af því svo er annað sem ég langaði að tala með þig? Hvernig fléttast síðan adrenalín fíknin inn í þetta? Falli og stökki adrenalín fíknin flokk sko. Ég hafði alltaf fundið það á mér ég myndi deyja fyrir 30. Ég var búin að segja öllum vinum mínum. Eins og apríl. Já, það. En fyndi. Já, hún var alltaf að segja mig áttur að deyja ung. Já, nei, og ég var alltaf að segja hana nei, það miskilningur, ég góða mín, þú átt eftir að verða mjög gömul. Nei, sko, ég var alltaf bara, og ég, þannig ég var ekki með fyrirfaktor. Mér var alveg sama hvernig ég dey, eða hvernig ég dey, af því ég mun hvort ég dey í daginn. Og ég, mér líður ennþá þannig í raun í dag. Ég gera allt sem ég dettur í hug, og ef ég dey, þá dey ég bara, veist. Og ég búin að lifa ógeðslega skemmtilegu lífi. Ég búin að gera allt sem ég vil. Ég búin að skrá mig öll þau nám sem ég vil. Veist, og ég hef bara, ég gjössanlega búin að lifa fearlessly. Og ætla ekki að sjá eftir neinu. Það bara því að þú sérð ekki eftir hlutunum sem þú gerir. Ég búin að gera alveg alls konar stjúpid hluti og eða fullt af peningi alls konar stjúpid shit. En ég ætla ekki að enda einhverstaðar sem ég væri bara, ég vildi óska þess að ég hef gert þetta. Þannig að þar kemur inn í að ég sérst var með áramóta heiti fyrir mörgum ára síðan að taka eins mörg prófu ég gæti á einu ári. Og þá ætlaði ég að taka sérst mótihjólprófið, fallhlífastökkprófið, byssuprófið, skúpaprófið, og flugmanninn. Og ég var í flugmanninum og það gekk rosalega vel og var búin að taka langflest prófi mín og fekk síðan svartur leik þannig að ég þurfti aðeins að setja það á hakan. Ég var skráð Ertu að gera sko. Já, tók byssulöfið. Okay. Ég vegan, ég ekki fara að skjóta neitt og ég var löngu að hætta bara kjöt. Þetta var bara, ég ætlaði að taka byssupróið. Þannig að ég með skotvopnum leyfi á Íslandi. Sem að hefur ekki nýst mér okay. í tökum Hvernig, já, í tökum, já. Ég má skjóta úr haglara og vera yfir því okay. þannig að já, ég tók það og svo tók ég skúpa, open water tók fallífa stökk prófið og ég fór eiginlega bara í sko, fallífa stökkið svo rosalega mikið að allur minn tími já. Fór í fallífa stökk Breyttist það eitthvað þegar að það verður þetta svakalega slys Já Er það ekki? Jú, það breytti allir já. Þú varst með já. Í ferðinni þegar að það var íslenskur aðli sem dói fallegast ekki. Já. Meitt. Hvernig breyta þessu? Þetta svona, nú fyrir ég að gráta. En bara, veist, þetta situr ennþá alveg þvílíkt í manni. Af því að, veist, ég fór í stökkið beint á eftir því og manna ég sneri mig við að því, veist, þetta náttúrulega allt bara frist í hausinn á manni. Snerum við og sagði við Örnu vinkunum sem var að hoppa með mér. Bara, hvar lendu strákarnir? Af því ég sá það ekki lenda, því við teljum alltaf okkur á fólk niður, sko. Ég bara sá það ekki lenda. Hún bara, þeir hljóta að vera bara hinum megin við runnana, því að svona stór tríðarna og þú geð það grasbali hinum megin. Ég bara, já, hlýtur að vera, þeir hafa bara farið eitthvað off course. Svo sem sagt, ger ég svona four-way stökk með þremur öðrum
og við förum í gegnum rosalegt ský sérst við opnum fallegjarnar okkar og þá erum við komin svolítið frá hvort öðru og ég man að við horfum á hvort anna og það bara við veifum bara af því við sjáum að við erum að fara inn í svo stórt ský það eina sem við getum gert bara spæralaði niður af því þú, ég veit ekki ef ég held bara áfram í þessa átt ég að fara að klessa á örnu skilum mig, ja, sjáum ekki neitt þannig ég spærala niður og sleppi og ég bara, wow, ég ennþá inn í þessu ský og ég spærala mig áfram og ég ennþá inn í þessu ský og ég bara gum hvar ég bara hvar ég að fara að koma út af því veist, ef, veist, yfir fríveginu og ég kem út í 1200 fetum og það fríveið bara við hliðina eða svona stór gata við hliðina og veist, bara það bara quick decisions, hvar ertu að fara að lenda skilum mig, hvar ég, af því ég sé það ekki ég lukkulega komum við öll út eiginlega bara svona yfir flugvellinum ég kem út úr þessu ský í 1200 fetum og þá átti að vera byrjuð að fara í patterni til lendingar ég kem út og ég bara, ok, ég bara ætla að lenda þarna, veist, það bara tekin quick decision og að bara fara sem sagt, ég lendi eiginlega bara við endan á flugbrautinni þar sem maður á ekkert að vera að lenda en svona ég eiginlega þar bara við endan og við náum öll að lenda bara svona einhvern veginn skæru þetta því veist, við gátum ekki teka stjórna í hvert við erum að fara og því veist, við erum löngu búin að opna en hvar erum við og þetta mjög hættuleg staða og mjög óþægileg staða svo komum við niður og þá kemur bara, strákarnir finnast ekki ennþá og þarna, þeir eru ekkert komnir og bara það grándað allt meðan að vera að leita þeim og svo líða bara 8 klukkutímar og við situm þarna allan tíman og erum svona ímynd okkur hvað gæti verið skiljum við af því að eftir 3 tíma þá voru alveg veist, ég skildi ekki alveg og svo eftir 4 tíma voru alveg annar þeirra hlýtur að vera særðir svo eftir 6 tíma það maður bara gæti hljóta báðir að vera særðir og svo gleymist að láta okkur vita að það búið að finna það það lögreglan sérstaklega á svæðinu bara til þess að láta okkur vita þegar búið að finna það hvort bara, við vitum náttúrulega ekki neitt, við erum bara að vona það besta og það gleymist að láta okkur vita og við sjáum það bara í basically í fréttunum og svo og veist, það bara svona þetta var svo geðveikt áfall af því að veist, þetta var svo samheldin hópur einmitt. Þannig að Veist, ég var alveg stokki eftir þetta og... Var það gerfitt? Jú, veist, við gerðum nokkur svona memorial stökk og það eitthvað sem maður bara alltaf reynd að gera einmitt. Og maður á í raun að fara bara strax og stökk einmitt, og daginn einmitt, eftir en það var rigning í einhverju 2 daga og en það svona þetta bara þetta breytti öllu, sko. Já. Við stökkum smá eitthvað sumarið eftir þetta en við urðum bara aldrei eins. Já, ennþá mín að fallíf og hún með mér í Las Vegas og ég mjög mikið að gæla við hugmyndina að fara aftur að stökkva, sko. Og svona það eitthvað sem að ég mun held ég gera aftur. En já, það, þarna, þetta breytt öll. En þú finnur síðan aðra ástriði sem fríkvöðunin. Já. Ertu á kafi henni núna? Ég elska fríkvöðun. Og ég, það ekki hægt að lýsa tilfinningunni þegar þú ert í fríkvöðun bara, ég vissi ekki að líkaminn minn gæti þetta og mér finnst það í rauninni svolítið klikka því mér finnst það að það vera kennt bara hreinlega næstu í grunnskólum mér finnst það allir ætti að vita sammála. Hvernig þú ert að bregðast við ef þú festist í vatni að því ég meina það búið að bjarga manni og veist, fólki úr ísköldu vatni sem er búið að vera fríkafa eftir 40 mínútur og það er allt í lagi með þau er ekkert að heila starfseminni ekkert gangi, einmitt. Bara þú lendir í þessu þú lendir í því silfru að þú bara, og veist missi... Hvað var það sem gerist þegar manneskja lifir þetta af eftir 40 mínútur? Að því að þegar að þú ert í fríkofun og druknar per se og þú raunin ekkert að drukna því að þú náttúrulega druknar, þú líður í raunin út af undir vatni og það fer ekkert vatn ofan í þig þannig að það bara hægt að blása í þig en súrefnið sem að eftir var í líkamanniðinu skust allt upp í heilanaðir líkamaðin gerir þetta hann skýtur öllu bara úr sko, höndunum að fótunum að hjartum að öllu og bara skýtur öllu upp í heilanaðir og lokar fyrir og þannig að allt lofti sem eftir það bara til að verja heilan og þess að það hægt að bjarga þér þetta veist að í ísköldu vatni þá er hægt að gera þetta svona langa tíma eftir heilt vatni er ekki alveg nei, sama nei, ekki. En það þetta hægt þannig að til dæmis veist, þegar ég er í þarna sundlauginni í Ítalíu og
ég loka augunum og að toga mig niður. Mm-hmm. Svo snýja mig við. Þetta var síðast díóa mín þannan daginn. Snýja mig við og ég sé 38 fyrir frá mig og ég bara, nei! Veist, ég held ég væri svona 30 metrum. Ég okay. grunaði ekki, ég væri næstu ég komin í botnin og þá fatta ég, oh my god, ég, veist, ég virkilega ekki fara að taka botnin að neyrið með hliðinu mér, ég næstu í snertan. Þannig ég snýja mér aftur við, sem náttúrulega ekki góð hugmynd. Held áfram að toga mig niður, snýja mér aftur við og snerti botnin og ég svona, bú, og fer alveg niður og svona, bú, já. Og þá hugsa ég, guð, ég gleymdi að spyrja hvort ég mætti spynna mér upp eða ekki, ég fór að nota mig ekki sjálf, ég veit ekki, ég að fara að spynna mér upp. Svo byrja ég, og þetta var náttúrulega enga megin plana, þannig að það vissi enginn í raun að ég var komin á botninu, það eina sem ég veit núna að það var bara að kalla á, hún á botninum, og þetta þið þeir eru bara, veit ekki hvað að gerast, ég á botninum, þeir horfa, og þeir bara byrja allir að fylgjast með mér. Að því ég á ekki að geta þetta. Ég var ekki tilbúin til að taka botnin. Ég get alveg sagt það sjálf. 42 metrar? 42 metrar. Hvað gerist í eyrunum og... Þú ert náttúrulega þarft að þrýsti jafna alla leiðina niður og þá ertu svolítið að taka pínulítið súrefni og setja í munnin og eyrun og opna fyrir mm-hmm. veist, pípurnar sem að ég að vísu lukkulega bara mjög góð í, geti okay. sagt af því að ég var í sundballett þegar okay. ég var yngri, okay. mjög vön vatni en já, ég fer að það nýra 42 metrana og ég tek tvö, af því ég sko í engu gíri, ég ekki með froska lappir eða neitt, mm-hmm. ég bara í sundból tek tvö svona tök upp og fatta bara já, já, María. Ég man bara spjalli við sjálfa mig. Ég bara, já, já, þetta var ekki góð hugmynd og þú ert að fara að drukna. Og bara ekki panikra, bara þú getur ekki hugsað um þetta. Farðu bara eins hátt og getur af því það betra að drukna í 20 metrum. Þannig að ég held bara áfram. Og veist, og ég þurfti alveg bara, og ekki hugsa núna, bara haldur bara að fara að synda, ekki hugsa núna. Og ég þurfti alveg bara að segja þetta sjálfa mig, af því ég bara byggi, kemur og bergar þess. Mm-hmm. Af því að Þetta trausti sem ég ber til fríkvæðan að kenna mér. Ég bara, hann kemur, hann bjarga mér. En ég ætla að vera komin í 20 metra þannig að hann bjargi mig fyrir en setna. Einmitt. Svo held ég bara áfram og klálega, veist, ég finna alveg líka minn bara, ég á síðasta snúningi, sko. Mm-hmm. Ég bara, ég að fara þetta út. Mm-hmm. Svo finn ég allt í inn í 15 metrum að ég byrja að lyftast. Þegar náttúrulega í 40 metrunum þá ég orðin svo þung, ég fatt ekki hversu þung ég orðin. Mm-hmm. Þegar lungun náttúrulega bara eins og nefi, veist, mm-hmm. ég bara, þetta pingu lítið búbla, mm-hmm. veist, lungum búin kremja saman í eitthvað svona pingu líti og ég lyftist ekki neitt, ég bara þung, ég dett bara niður. Einmitt. En í 15 metrum að finna ég að ég farin að lyftast aftur upp og þá fatta ég bara, oh my god, ég að geta þetta. Ég sjálf að fara að komast upp á topp. Mm-hmm. Þá held bara fram og ég slið hægja á mér, af því að þannig ég orðin svo glöð og orðin svo ringlu og veist, súrumni eða ekkert, að ég slið hægja á mér og fer bara svona rólega upp þannig að það síðust 10 metra. Kem upp og ég svo spennt að ég hafa náð botninum og ég sko víst alveg grá í framan sko, segja þau, mm-hmm. en ég byrja bara að spjalla því þú gleymir anda. Ég bara, oh my god, þeir eru að trúa að ég hafa náð botninum og þau eru öll, þau öskur alltaf móti bara, anda, anda, af því þannig eru mestu líkunar á því að þú dettur út. Já, emmitt. Þú komin á toppin og þú manst ekki anda og þú bara, búp, og dettur út. Og ef það hefði gerst, hefði ég verið bönnuð í sundlauginu í heilt ár. Já, var það svoleiðis? Já. Hvar var þetta? Ítalíu. Ítalíu. Sko, það eitthvað svona, ég man ekki hvort ég að vera bönnuð í mánuð fyrir að detta út eftir ég komin upp, en það ef þú loknar út af og ferði í það sem kalla samba, það þegar þú byrjar svona dansa í raunin af því þú ræðir ekki við líka með það lengur, þá ertu bannaðar í heilt ára og mátti ekki koma aftur. Já, ok. Og þetta var bara dagur þrjú eða eitthvað, að viku ferð. Hvað hérna, hvað er maður lengi óni? Þegar maður fer svona langt niður og upp aftur. Ég náttúrulega ekkert með eitthvað svona úr eða neitt, þannig ég veit ekki. Sögðu þau þeir það? Nei, það tók ekki tíman á mér. Ég held að ég hafi verið svona 2-3 kannski. Já. Ég hef ekki hugmynd, sko. Nei. Ég hef persónulega ekki haldið niður í mér andanum lengur en 2-40, held ég, 2-50. Mm-hmm. Það eitthvað svona, ég man ekki hvort talan þær, mm-hmm. en það metið mitt. Og hann byggir sagði við mig ef þú gast sint annað niður, María, og þú gast sint allar leiðan upp og getur þú miklu meir en 3 mínútur. Já, einmitt. Þetta er svo áhugavert hvernig þetta er koldíóxíð og súrefnið og, Já. Og allt þetta. Sko. Þetta er bara, þetta er vont. Þetta er vont að byrja. Já. Veist það, vont með nátt að byggja upp lungun og fyrir mig þá bara vont að reyna að róa sjálfa mig niður, sko. Já, veist, og þú ert að fá all þyndaspörkin og einmitt. Það. En sér þetta svo ólíkt. Ég hef haldið niður í mér í 405, já. En ég nota aðra aðferð sem maður má ekki nota í fríkvæðinu. Já, einmitt. Þá hérna,
af því þá ertu búin að keyra kerfið svo mikið upp að Akkurat. Það ekki hérna og þá geturðu bara dottið út hvenær sem er sko. Já. Það einmitt þessi þar honum var. Það einmitt þessi vitleysingar sem hafa verið að detta út einhver staðar í þessum þeim. Jú. Það kom fyrir þarna tvisvar fyrir heldur einhverum tveimur árum síðan. Ég hef alltaf þegar ég hef verið að leika með það þá hef ég alltaf verið fyrir ofan vatn. Já. Er ekki ofan í vatni. Og má ekki eins og vera nálægt vatni sko. Nei. Ég hef nú reyndar aðeins ég nota fríkofinu öndrunina í, í bara daglegu lífi Einmitt. Og veist, alltaf, ég fer í spenglastíma og ég get alltaf innu miklu meira í spenning Já. Heldur en ég gat áður, af því Já. Ég get hægt á hjartanu veist, ég get hægt á hjartslættinu mínu með fríkofinu tækni og þetta er bara svona þetta var algjör ástríða því að þetta er svo rosalega afslappandi, ég veit að þetta hljómar kannski ekki afslappandi fyrir mörgum, en þetta er eins og fyrir hugleiðslu undir vatni. Einmitt. Það þetta sem að ég, af því nú ég náttúrulega búin að kafa hún í heilsu til að reyna að láta mig líða betur og skrifa heila bók og allt þetta. Já. Þegar þú ert að lýsa tímabilinu þegar þið leið svona illa á Íslandi, Já. Ég farin að sjá þetta svo oft hann, jú, það getur verið að fólk sem áföll, það getur verið að sé í rangri vinnu. Já. En rosalega oft þetta bara hérna, sympatíska kerfið þitt, bara ofvirt. Já. Sefur ekki á næturna. Nei. Þannig að hormónastarf sem er boðefnastarf sem er allt í fucking haki. Já. Þú verður bara að koma þér meira inn í parasympatíska taugakerfið, þá verður alltaf að vera betra. Fólk hættir að vera fípil og það það sem ég held að gerist í fríköfuninni. Þú ert að pína kerfið þitt inn í parasympatíska hluta taugakerfisins sem er sá hluta taugakerfisins sem býr til slökun. Já. Þar verður lífið bara dálítið betra. Sko. Já, algjörlega. Þannig er svo áhugavert að ef ég ætti að segja svona, ef ég ætti að ofur einfalda rosalega, þá myndi ég segja heilsufarsvandamál nútímans séu fyrst og fremst vegna þess að það allt of mikið sympatískt ástand í gangi og allt of lítið parasympatískt ástand í nútíman. Já. Meðal maðurinn andaði 10 sinnum, held ég að ég fara rétt með, 9-10 sinnum á mínútu fyrir hvort það 80 ári eða eitthvað. Mm-hmm. Núna andar meðal maður 24 sinnum mínútu eitthvað. Nákvæmlega. Það alltaf annars konar líkamsstarf sem í gangi, Já. Það alltaf annars konar heilastarf sem í gangi, af því ef að fólk búið að fara í einmitt langan hugleiðslutíma eða fríkofun, þá þá alltaf komin í að vera kannski að anda bara, ég hef farið að anda 4 sinnum á mínútu, Akkvæmt. Bara að vera þar lengi og þá Já. Er bara alltaf æðislegt. Ég veit að, þetta alveg rétt hjá þér. En það veginn svo, sko, það var margt svona líkamlegt að jú. Sem að kom síðan í ljós. Veist, ég var alltaf að leita því hvað var að því ég var alltaf verkjuð og ég rosa vön verkjum og þess vegna held ég líka mér gangi svona vel í wrestling af því ég bara vön því að vera alltaf illt sko. Og veist. Þetta er ekki einhlítt, það ekki hægt að alhæfa neitt í þessu. Nei. En þú veist að því stundum það þannig að það allt í góðu lagi en manneskjan á bara eftir að vinna úr áföllum og það eitthvað að bara í hugafarinu og svona. Stundum það bara ég upplifi sjálfum með stundum þannig að ég var alveg bara ógeðslega glað gæi. Já. Það var ekkit að nema bara líkamsstarf sem var í hakk. Já. Ég meina, þú veist, ég, eins og ég segi, ég myndi mæla með því allir fara í þetta sport. Þetta er yndislegt og þetta er einmitt rosalega afslappandi og mann líður rosa vel í þessu sporti. Mm-hmm. En svo, þú veist, eitthvað sem að er líka bara underrated þetta að vera jákvæður. Já, einmitt. Þú veist, það er eitthvað sem að bara ég er eiginlega alltaf ég sé alltaf það góða í öllu og reyni alltaf að finna það góða í öllu þannig að, veist, og það er hægt að æfa sig í þessu þú getur alveg slefti að veist, vera alltaf að dæma alla í kringu þig og þá ertu að því þá í rauninni líka ferð út í það að dæma sjálfa þig ég man eftir íktasta tímabilinu mínu þá æfði ég mig í að þá byrjaði ég einast á morgun og að skrifa 10 atriði sem ég þakklátu fyrir já endaði daginn minn á að fara yfir besta atriði dagsins og þar með þurfti að rifja upp öll hin góðu atriðin. Já. Og svo gerði ég eina þakklætisæfingu á hverjum degi sem var ólík. Já. Gerði það 30 dagir röð og ég hef gert þetta 3 En eftir fyrsta rönnið mitt, 30 dagunum, þá var ég búin að fara frá því að vakna og finnast allir vera fíbl. Já. Yfir í að rosalega er þetta gott, va? Já, akkurat. Þetta var það sem gerðist á 30 dagum, sko. Þetta hefur náttúrulega rosalega áhrif Já, þetta er mjög gott vatn En þetta hefur líka rosalega mikil áhrif á bara líkamsstarfsemi manns Akkurat veist, að vera svona neikvæður Rosalega sko Þetta hefur, veist, ég sé þetta í kringum mig Það bara, veist Það til hérna og ég svona útrúlega fascineraður núna af placebo eða lyfleysu mm-hmm. Ég nýbúin að lesa bók sem heitir You are the placebo Já. Það sem beinlínis verið að halda því fram einmitt að lífleysu áhrifin eru náttúrulega þannig að það eru 3 hópar rannsakaðir Já. Þegar það verið að prófa líf. Já. Einn hópur
fær lyf og fær hérna einhver áhrif á lyfinu. Mm-hmm. Einn hópur fær ekki lyf og fær engin áhrif. Þriðji hópurinn heldur hann sig að fá lyf og fær sykurpillu og fær svona 60%. Já. Hvað segir þetta heilastarfsemi? Ég veit það. Heilinn að búið allt til. Algjörlega. Ættum við ekki að fara að vinna aðeins meira með þetta? Jú, alveg sko miklu meira. Miklu meira. En þú getur logið þessu plasíbói, það sjálfum við Já. Já, og fólk á að gera þetta miklu meira 100% ég var hringdi mig bara í dag frá Reykjavík síðdegis og þá fóruðu að spyrja út í eitthvað svona, spurði út í hérna hvað með þessa jarðtengingu þú ert berfættur ég segi þetta vel verið þetta sé bara eitthvað helvítis kjaftaði en ég búin að lesa nóg til þess að ég trúi því þegar að labba berfættur og sé dragur bólgum í líkamanum og þetta sé geðveikt fyrir mig og þá veit ég bara að heilinn að búa til þessi áhrif nákvæmlega já nákvæmlega þarft ekki meir og eins og með vítamín já ég myndi alltaf segja sko að ætlar að að þú ætlar að taka vítamín og ég búin að gera þetta svona að ég búin að kynna mér hvaða vítamín ég búin að samfæra sjálfa með mér síðan mikilvægust yeah. ég kaupi þau fór besta framleiðandunum þannig að þegar ég set pilluna honum í þá ég alveg viss sem hún sé aðeinslega fyrir mig yeah. mögulega þetta bara helvítis kjartaði en heilin í mér að fara að búa til þessu áhrif yeah. það marg búið að rannsaka þetta já, ég veit það Ég, veist, ég mannska sem tek mjög mikið vítamínum, þannig Já, það? Já. Hvað vítamín tekur þú? Guð mig góður, ég tek sko, ég tek B-vitamín, fjölvitamín. B12? Já, og ég tek sérla og magnesium og hvernig með einasta degi. Hefur þú fengið B12 sprautu? Já, einu sinni. Mm-hmm. Fannst þér að gera eitthvað fyrir því? Ekki, nei. Ég held, sko, ég hafi bara hreinlega ekki þurft á hann að halda. Nei, ég tek B-vitamín hvernig með einasta degi. Ég, sko en og svo tek ég járn og ég rosa religious með allt hvað ég tek af því náttla þú getur ekki tekið járn hverri mesta degi og þú vilt ekki overdose á D-vitamíni og allt það ég tek D-vitamín og biotin og þetta rosa mikið af töflum ég tala alveg bara kokteil þetta rosa mikið þetta ábyggilega 16 til 20 töflur á dag eða vegars af því Los Angeles fyrir mér var svona heaven í bara öllu sem kemur að heilsufæði yeah. og öllu því Las Vegas úrvalið þar svipað eða það rosa mikið af ja þú það rosa mikið af góðum veitingastöðum þar rosa mikið af góðum vegan veitingastöðum mm-hmm. þar og hérna jú ég myndi alveg segja að gæðin séu svona kannski ekki alveg sama en svipuð en af því að þú ert vegan þá langar, ég búin að spyrja eina manneskja að þessu en þá já. Eftir að setja viðtalið í loftið já það gáta já ég farið til 56 landa okay. í einu landi var ég vegan allan tíman án þess að pæla í því hvaða landi það Indland já Þar fattaði maður, vau, þú veist, brögðin og allt Já, bara... þetta bara kryddið. En sko, þú veist, að því svo fólk alveg bara svona, þú veist, ég þarf ekki að stempla mig sem eitthvað vegan. Nei, nei, ég skilji. Ég, þarna, þú veist, ég borða ekki engar dýra afurðir, en mm-hmm. það vegna þess að þegar ég var að fatta hvað var að, þá búið senda mig til allra lækna sem batn og það komst allra að því hvað var að, og mér var alltaf illt og fæ mígrenskost og alls konar dæmi. Ég bara allt í einu bara ég ætla að taka eitthvað út og ég ætla að sjá hvað gerist og ég hætti að drekka mjólk. Einmitt. Tók út alla mjólkurvörur. Og mér leið svo þvílíkt betur. Ég get eiginlega ekki lýst því. Þetta var svo dagur og nótt á 7 dögum. Ég segi stundum án þess að ég vilji vera hérna einhver sem að stúta mjólkurframleiðslu í landinu. Ég á enn eftir að hitta manneskju sem tekur út mjólk og líður ekki betur. Nákvæmlega. Nei, ég sammálar. Af því að ég nú þekki fullt af fólki sem hefur gert það sama. Af því sem að svona veist, var að segja mér að þeim líður eitthvað illa og ég sagði prófa að taka út alla mjólkurvörur og sjá hvað gerist. Og það bara ótrúlegustu kvillar sem hvað sem ég búin að gera við mig að ég fattaði sko að það eru mjólkukolvetnin, mjólkuprótein og mjólkufitutar mm-hmm. mjög margir þola mjólkukolvetnin illa sumir þola mjólkuprótein illa en eiginlega allir þola hreina mjólkufitu þannig að gí sem er einmitt mikið í Indlandi það sem bara eingöngu bara fitan hún rúlla bara gegnum kerfið og hefur bara óháð öllum siðferðilegum bara heilsufarslega en hitt Nei, bara, það eru bara margir í vandræðum mjög margir sem melta þetta illa mm-hmm. og eftir þessa viku þá hvað ég prófa að taka út á næsta sem að mig grunaði geti verið eitthvað og þá tók ég út að, ég rauninni allt sem að ég svona konsideraði erfitt að melta og tók ég út kjöt allt rautt kjöt og tók út allt pasta já. Þá var bara ekki aftur snúið og nú eru komin bara 16 ára síðan pasta, ertu líka glúten? Já, þá ég búin að komast að ég núna ég með glútenóþól og ég með nightshade allergy og bara ég með mjólkuróþól og you name it sko, það er bara rosalega mikið af hlutum sem ég með ofnað mig fyrir sko. Okay, okay. Og það bættist í hennan lista sko rétt áðan ég byrjaði þetta experiment. Þá allir fekk ég sko ofnað mig fyrir hundum og köttum og hestum og heyi og grasi og ryki og okay. öllu frjókornum. Og okay. Rosa mikill ofnað mig Bobbi sko. Áhugavert. Alltaf já, mjög mikið ofnað mig. Áhugavert. Hvernig eldar þú mikið sjálf þá? Veistu, nei, ég hræðilega. Ég alveg hræðilega. En Ellie hins vegar
Já, ég hef séð það. Að læra. Hann kann að elda strákurinn. Já, hann lærði, hann actually var að læra. Já. Og vera matreiðslumaður. Einmitt. Þannig að hann ótrúlegur. Já. Og í raunni ef það hefði ekki verið fyrir hann, þá hefði ég aldrei orðið sko fullkomlega vegan. Nú skil ég. En hann var alltaf að elda og svo tók ég alltaf eitt og eitt út og svo var ég alltaf einu búin að taka allt nema egg. Svo tók ég út egg og sagði bara að ég vill ekki egg lengur, mér finnst það ekki gott sko. Finnst bara ekki góð. Þá sagði hann við mig mánuð seinna, hann bara, Marja, þú gerir þetta grein fyrir því, þú veist vegan eða ekki. Já, þetta gerði svona bara. Og ég bara nei, og, veist, og þá kem ég úr þannig fjölskyldu, veist, það bara rjóma drekkandi skytterís fjölskyldu. þetta var bara svona, veist, vegan fyrir mér var bara vont orð, sko. Já, en hvað segir með mitt þetta? Því við erum búin að tala aðeins hérna, með kynneiðina og þetta með að þurfa leipila sig. Já. Þú veist, mér þetta svo áhugavert, einhvern veginn, hérna, gæti manneski ekki tekið, af því að nú hef ég verið í ástarsamböndum með tveim tvíkynneiðum stelpum. Já. Og ég sá þér báða þannig að þú veist, þú geti verið tekið tímabil þar sem að þú vilt vera með stelpum í ákveði langan tíma, svo vilt vera með, svo kannski kemst að því á einhverjum tímabúnda að þú vilt bara annað kynið. Já. Af hverju að vera skilgreina sig? Það algjörlega tilgangslaust. Er það ekki? Jó. Nei, meina, veist... Ertu ekki að loka, að því ég vil svolítið horfa á lífið þannig, Já. Ég vil alltaf vera opin fyrir því hver ég nákvæmlega núna. Já. Ef ég búin að skilgreina mig, þá ég ákveða að ég verði eitthvað nákvæmlega, til frambúðar. Nákvæmlega. Í staðan fyrir að segja, ég veit ekkit hver ég verða morgun. Nei, en ég, sko, veist eins og vinkonu mín, hún hjátt fyrir að lesta að ég verði Sölvína, en Nei, en ég meina, og veist, fólki líður mjög óþægilega að það getur ekki tróð þeir í kassa. Það verður eiginlega að vita á hvað hyllu þú ert og í hvað kassa þú ert. Bara... Ég rosalega erfið með að það ekki hægt að setja mig í kassa, sko. Nei. Ég eiginlega fattað eftir því sem ég verið eldri, hvað ég mikill svona obedience, ég með ólíðinu gagvart bóksum. En það frábært. Ég veit að. Það er sko rosalega kostur að geta liðið vel að fólk, veist, liðið vel með það að fólk geta ekki sett í kassa, fattur mig. Einmitt. Af því að það svona... Veist, ég vissi ekkert lengi, ég vissi ekkert hvað pansexuál var þegar ég kom bara út og mér var bara sama hvað kynnu varst. Mm-hmm. Og þá var einhver manneskja sem sagði bara um mig, já, veistu pan og ég bara... Fyrir þá sem ekki vita, pansexuál þá það að þú... Ég sé bara mannesku. Já. Algjörlega óháð kyni og þá það bara, veist, alveg sama hvaða kyn það mm-hmm. eða veist, hver þú skilgreinir þig sem... Mm-hmm. Alveg bara mjög svo áhugavert að alveg sama. Ég held að ég hef þurft að fara lengri en mjög margir kallmenn í því að ef maður í ástarsambandi með konu sem tvíkynneigð, þá fær maður spurninguna, hefurðu prófað að setja sjálfa þig í þau spor að þú sért með kallmanni? Og þá þarfti að fara í gegnum það, þú þarfti að hugsa það. Þú þarfti að pæla í því, ok. Og mjög margir kallmenn held ég að leifi sér ekki eins og niður. Nei. Skilur við. Mér finnst að það fengið þessu spurningu, ég held að Ella hafa aldrei fengið þessu spurningu. Veist, nú ég að pæla í því, Ég held hann að aldrei mér er þetta rosalega heilbrigt fyrir mig að þurfa að fara í gegnum þetta okkar. Ef ég væri nú fyrir gaura. Mm-hmm. Hvernig gaurar væri það? Já. Skilur. Og ég hef alveg og síðan þú veist á ég alveg mjög myndarlega samkynniða vini sem að hafa sýnt mér mjög mikinn áhuga og ég hef sagt bara eyrðu hjartað alveg þannig að það bara ekkert að gerast þetta niðri sko bara sorgi sko. Nei. Þannig en svo var líka rosa margir sem einmitt sögðu við mig, veist, það var alltaf af því ég náttla líti ekki út eins og þessi manneskja sem bara veist pansexual. Fyrir fólki sérstaklega þegar ég kom út sem pansexual eða veist, kom út eða ekki kom út veist, ég var aldrei eitthvað að kom út úr einhverjum skáp sko. Nei, ég valda bara verið ég en svona fólk var alltaf að segja frá báðum áttum þetta er bara tímabil svo kynnist ég alla þá ég alltaf einu bara orðin straight og ég veit ekki neitt annan sem að bara breytir kynnið á því að byrja einhverju sambandi þannig að veist, ef ég varð streit við að byrja með honum, varð hann þá ekki líka streit með að byrja með mér, því, veist en þarna myndi ég koma með þennan búnt að í raun og veru með því að skilgreina þeir sem pansexual, þá ertu í raun og veru að segja það öðruvísil, sko, því að þú skilgreina þeir sem tvíkynneigða þá kannski, en í raun og veru með því að skilgreina þeir sem pansexual þá ertu að segja, ég alltaf bara að halda öllum möguleikum opnum, þannig að það í raun og veru mjög frjálst að vera þar. Já. En samt er fólk alveg bara nefnum streitt. Já, er það fólis? Já, ég, veist, það að því að fólk vildi bara ekki... Akkur vill fólk það að boksa mann svona mikið? Já, en fólki finnst þetta að vera of stór kassi. Ég veit það alveg, fólki finnst þetta óþægilegu kassi, þetta óþekkur kassi, veist, óþekkilegu kassi, fólk veit ekki hvað það þýðir, skilur það ekki, þá tekur það mig bara úr þessum kassa og bara ég ætla að setja þig hér, þetta bara miklu þægilegra. Já, þetta ótrúlega áhugavert. Já, en veist, þetta hefur ekkert með mig að gera, þetta hefur allt með þau að gera. Mm-hmm.
Já, ja, 100%. Veist, þessi kassar. Af því að mér finnst ekkert óþægilegt að veist, eins og þú talar maður getur alveg breytt skoðun. Ég þarf ekki að vera í þessum kassa allt mitt líf. Ég get alveg fært mig yfir innan þarna ef mig vantar. Eða bara fært mig yfir innan þríhyrning þarna eða bara vera út á miðju gólfi, þú veist ég í alvörunni. Þríhyrning. Já, veist, þetta skiptir ekki þessu skiptir máli. Það skiptir engu máli og veist, ég til dæmis Vist, ég finn þetta miklu meira á Íslandi að fólk rosa mikið að slúðra og búa til sögur og skapa eitthvað og eitthvað búa til og alls konar. Ég finnur þetta meira hér heldur en úti. Miklu meira hér, en þetta ekki þess að skipta máli. Hár rétt. Og veist, ég ekki að skipta mér af lífi flestra. Ég meina þetta ekki dilla, en mér bara alveg sama hvað allir aðrir að gera. Ég tók hérna, það var frétt, ég var í viðtali annars það núna síðustöku. Já. Og þá... að gera eitthvað frétt upp úr því viðtali og þá kemur einn gleðharður inn í kommentakerfið og skrifar hérna hvað djöfulan varðar okkur þennan dreng og eitthvað og ég á hvað trolla næs þannig að ég sendi, já ég alveg sammála þetta meira ruglið, þá kom einn þarna einhver meistari með besta komment sem er varðar okkur yfirleitt nokkurn skapaðan hlut og mér þetta svo geggja komment, ég var bara Vá, hvað þetta rétt. Þetta er bara, hann hitti alveg naglanu hér. Varðar okkur yfirleitt nokkuð skapaðan hlut. Af því við erum alltof mikil einhvern veginn að láta okkur varðum eitthvað sem bara, hver ég að pæla í þessu? Já, það skiptir engu máli. Og þetta hjálpar mann ekki neitt. Þetta ekki gefur neitt. Þér ekkert í lífinu, bara ekki neitt. Ekki neitt. Ekki neitt. Þetta bara svona, þetta og þetta í rauninni sem neikvæðni, af því þú ert að pæla og spekulera, veist, hvað þessa þína og hvað þessum að gangi í lífinu og hvað þessi, eitthvað. Mm-hmm. Af hverju, þetta gefur þér genjúli ekki neitt, nefnir einhvers konar kvíða, því þú ert að skapa einhvers konar senárió hjá einhverjum öðrum sem eru kannski betri en þitt senárió. En síðan kemur bara þetta með sko einhvern veginn þessar skilyrðingar sko allt niður í erfðasyndina sko og bara trúar skilyrðingun og allt þetta sko hvernig við erum einhvern veginn bara ekki bara eru við skilyrð frá æsku okkar heldur eru sko bara þetta eru bara hérna niður í bara þú veist þetta byrjar bara þar að við eigum að skammast okkar fyrir eitthvað sko. Ég veit það, algjörlega. Þetta magnað. Já, þetta nefnilega alveg magnað. Magnað dæmi sko. Og já, mér finnst ég sjá þetta miklu meira í bara þeim mun minna samfélag sem hún kemur í, þeim mun finnst mér meira af þessu. Það er svoleiðis og ég hef mikið pælt í af hverju það gæti það verið vegna þess að gæti það verið vegna þess að ef að ég býi í samfélagi þar sem eru svona fáir og ég með eitthvað þessari skömm inn í mér þá ég svo rosalega hræddur hvað nágranna minn að pæla og þá ég einhvern veginn komin í að þá ég að fara að pæla í nágranna mínum kemur ég einhverja stórborgar sem eru 10 milljónir manna bara þú veist, reynda að ná athygli sko. Það er öllum skít saman því, sko. Þar líður mér svo vel. Já. Ég skil það mjög vel. Mér líður ofboðslega vel þegar ég sé það að við erum öll á sama stað nobody gives a fuck. Einmitt. Það er líklega ástæðan fyrir því eins og núna ég hef gert þetta reglulega. Ég var núna í fór heimsóttir systur minn í París og var með henni og strákanum hennar í viku. Já. Svo fór ég til Budapest. Já. Og var það bara einn í þrjár vikur. Já. Það mér finnst svo geggja að vera bara einhvers þar sem bara öll samskipti mín er einhvern veginn, það veit engin neitt mína fortíð, það veit það dræðist. En svo getur líka tekið, þú veist, að því mér veist, það margt við Ísland sem ég tengi ekki við og það til dæmis ekki að heilsa nágrána þínum. Kannski búum í sömu blokku og erum alltaf að rekast á einhvern veginn í lyftunni, skilum okkur svona. Það er ekki, góðan daginn, hvað segirðu gott, Jón minn? Já. Við erum, þú veist, En það er mjög skrítið ég hélt hérna fyrirlestra, ég fór tvisvar sinnum hringinn í kringum landið fyrra. Þar fannst mér svolítið fá út á landi sérðu gamla Ísland. Já. Sem er þannig að það eiga allir aðeins meiri tíma. Já. Samskiptin er aðeins meiri mitt bara svona, já, þú veist. Já. Það er næs. En þetta er eitthvað svona hræðsla eins og þegar ég að labba fram hjá fólki, þú veist, nú ég gista í Garðabænum en ég hérna á Íslandi og ég labba stundum með fram sjónum og ég labba fram hjá fólki og mitt first instinct af því ég bý í Bandaríkjunum er að heilsa fólkinu. Já. Færðu ekki hæti til baka? Stundum fæ ég ekki hæti til baka en nú ég bara einlega hætt að heilsa. Ótrúlega áhugavert. Fólk horfir bara á mann sem að sé eitthvað skrítin. Þekki þig. Nei, og þekki mig ekki neitt. Ótrúlega áhugavert hvernig þetta breytist út í náttúrunni. Já. Ég að koma frá Fimmvörðuhálsinum og Laugaveginum. Já. Þar næstum því ef þú hittir einhvern þá verður eiginlega einhver samskipti. Okay, það er geggjað. Það er æðislegt og ég fatta þetta líka þegar ég labbaði Jakobsveginn fyrir 3.5 ári portugalska og þá fór ég einmitt einn skildi snjallsímann eftir heima. Og bara eitthvað annað einn að labba á eitthvað. Já. Og þá hittir ekkert, að ég var að labba þannig árstími, hittir ekkert mjög mikið af fólki. Nei. En þegar maður hittir einhvern, og við erum bara
bæði eða báðir og sama röltinu það bara hvað segir og allt í einu bara 4 tímum seinna ertu kominn með ævisögu manneskjunnar sko. Það, það er æðislegt og þá fattaði ég þar eru allir bara gal opnir fyrir því að bara hér er manneskja hvaða manneskja er þetta ég ætla að kynnast henni en þetta er líka ábyggilega svipi manneskja og ég af því að akkur erum við bæði hér fyrir utan það einmitt, fyrir utan það en mér fannst þetta vera eitthvað eins og leiður komin til náttúru og þú ert með aðra manneskju sem eru í náttúru þá er allt í einu bara svona og tekur ekki eftir eða þú ert ekki búin að vera í Íslandi nei leiðum að fara að labba Esjuna og þú mætir einhverum á Esjunni þá er allt í einu góðan daginn Er það? Já, og þá kemur heilsan sko. Ok, þannig ég þarf að fara að labba Esjuna Já, ef þú mætir einhverjum Úlfarsfellin í Esjunni, þá er sagt góðan daginn okay. Þetta svo sérstakt Samt ertu bara við hliðin á hverfinu það sem þetta þykir skrítið Já, akkurat Þetta ótrúlega áhugavert Já, af því að, veist, í LA þá eignuðist við svo frábara nágranna Ég bara, veist, ég bjófi hliður svo yndislegu fólki og ég er ennþá í sambandi við þetta fólk og þótti bara svo vænt það bara orðið svona second family eitthvað og ég aldrei fengi þetta á Íslandi Bandaríkjamenn mega eiga það ef maður alhæfir að þeir eru góðir í að nota tungumál og jákvæðan hátt ég hef aldrei verið í landi þar sem að ég lendi jafnoft í því að það vera hrósa mig fyrir föti mín eða eitthvað bara ókunnu fólki sko. Og það verið að nota jákvæð orð þessum við sem er svo gaman að finna það eins og ég hinga til og það er ekki planað í þessum þætti er mjög mikið stundað að tala vel fólk ég stend með því hérna aftur og aftur við erum núna búin að vera að tala vel fullt af fólki Kristínu Sig og April og Ólaf Darra og það er svo æðislegt það því tungumálið er aftur heilin tungumálið þú ert að senda ákveðin boðefni með því hvernig þú notar tungumálið skilurðu mér finnst við bæði hafa þetta svolítið sameiginlegt að mér þykir eiginlega vænt um alla algjörlega sko mér þykir bara ég veit ekki hvað ertu mér þykir vænt um þig sko Algjörlega, því síðan jafnvel kemur þar sem ég ætla nú ekki að ljúga að ég sé góður í en Nei. Að því ég skrifaði bók um hann Björgum Pál, hérna, handbolta landsliðsmarkmann og ég lærði mjög mikið á því hann kom með hluti sem mér fannst og eitt af því sem satt svo í mér sem hann sagði var mynda elska fólk mest þegar það minnskilið einmitt þetta jafnvel einhver sem er og hin setningin sem satt líki mér allir eru einhvern veginn út af einhverju Þetta mjög rétt. Þetta tekur burt þetta góð manneskja, vond manneskja. Akkurat, algjörlega. Og ég svo mikið þarna, sko. Einhvern veginn að reyna að skilja, ok, einhver sem er að sína rosa skrýtna hegðun allt út í það að manneskjan er komin í fangelsi. Mm-hmm. Er einhver ástæða fyrir þessu, sko? Algjörlega. Nei, það er aldrei rétt. Svolítið, sko. En það, flestir gefa sér ekki tíma þess að hugsa aðeins lengra. Nei, einmitt. En það er samt, ég upplifið eins og að sé samt svolítið vakning, sko. Já, ég ætla að vona það. Já, ég held að sko. Og ég held líka, ég er svo mikla trú á yngri kynslóðinni, sko. Algjörlega, vá, litli bróðin minn. Já, ég minni. Hvað er gaman? Hann er 20 núna. Já. Mímir, ég elska hann. Já, ég bara get ekki hugsa mér lífið annars. Einmitt. Hún er það besta sem ég veit. Einmitt. En hann er, og allir hans vinir, þeir eru svo opnir og þeir tala svo vel tala tilfinningarnar sínar en við líður illa þá geta þeir opna sig og þeir geta grátið fyrir fram okkur annan eða kemur okkur upp á og það er aldrei nein skömm. Einmitt. Og þetta er bara, þá er ég alveg bara svona, ok, heimurinn verður alltaf lagi. Því Einmitt. Ég stundum alveg bara svona. Einmitt. Veist, en talandum aftur, tungumálið og fréttir. Þú veist, heimurinn verður alltaf lagi, sagður við. Já. Það er rosalega mikið að vera að segja okkur eða gegn fréttir að heimurinn sé bara á hræðilum stað. Já. En það hefur eiginlega aldrei verið betra að vera til heldur en akkvart núna. Nei. Það er rosalega margt sem er á besta stað í mannkynsögun akkurat núna, já. En við fáum bara fréttir af því sem er að fara að setja okkur til helvíti, sko. Algjörlega, en svo kemur, veist, fólk sem að til dæmis hefur trúað því að það er litla sem að það geti gert, eins og til dæmis plokka á Íslandi. Mm-hmm. Það er allir fór í þetta, þessa herfið mm-hmm. að plokka Ísland mm-hmm. og tína allt upp allt mm-hmm. ruslið. Þetta hefur því líka áhrif. Já, já, en ég er að meina með fréttamiðlana. Já. Svo áhugaverð hvernig þeir... Já, þeir og... eru að hamra á því já. Að það sé allt glata og allt já. Umlegt. Og veistu, ég get alveg hreinskilega við, ég lesi ekki frétta líka. Nei, ég skil það bara Ég var lokað á þetta og sérstaklega þegar COVID byrjaði því þetta var alltaf bara, það já. Veit engin neitt. Við vitum að það veit engin neitt. Nei. En það eru allir að alhafa hvað þetta er að fara að gera okkur. Jó, rosalega áhugavert, án þess, þú veist, að því nú á ég vin upp á rúf og frábært fólk að vinna, en rosalega áhugavert hvernig hver einasti fréttatíma rúf byrjar á, eins og það var eitt viðmælendur sem sagði, eins og sé hálfleikstölur í fótboltaleik, við þurfum að fá okkur í einasta kvöldi heildartölu yfir alla smitaða já. Úr COVID í öllum heiminum. Og síðan með dagur í COVID, ok, en... Þetta var mest megnis í tveim eða þreim löndum, það engin Íslendingur í þessu landi núna, þú veist, jú, leiðilegt þetta sé að ske, en þurfum við að, þú veist, heildartalan yfir þá sem eru búin að jafna sig á COVID er aldrei í fréttum. Nei, ég veit það. Aldrei? Nei. Það er aldrei sagt,
Í dag var net fjöldi af fólki sem jafnaði sig af COVID. Nei, ég veit það. En svo það líka bara það, veist það, oh. Ég á svona í love hate relationship við fjölmiðla. Ég þori alveg við það. Og það kom eiginlega bara svolítið eftir það að ég skrifaði til dæmis grein um það eða gerði mjög stórt blogg um það að ég greindist með webbygikt mm-hmm. og það fyrsta sem ég sagði var frábært. Og mér fannst það frábært. Og Ellie settur hliðan á mér og hann sagði bara Mari, ástin mín, það ekki frábært sko. Mm-hmm. En ég sagði jú af því að þessi læknir heldur ég sé ekki með endometriósu sem að hinn læknirinn hélt. Það ég á miklu auðveldara með að díla við vefjagigt heldur en endometriósu. Því að endometriósa bara svona veist, það ekkert mikið vitað það og það verður bara verra. Og ég meina það hefur fundið endometriósa í heilanum á fólki, þú þetta bara svona alveg unknown. Þannig að mér fannst frábært að vera búin að fá þá greiningu að ég væri með vefjagigt og líklegast ekki endometriósu. Og Deva til dæmis tekur þetta upp og tvistar því þannig að mér finnst frábært að vera með vefjagigt og punktur þar við. Ég bara ógeðsla glöð að vera með vefjagigt og það bara besta sem hefur komið fyrir mig í lífinu og ég byrja að fá bara morðhótanir ja, frá vefjagigt frá fólki sem með vefjagigt og það actually bara að fara svara fyrir þetta af því að þau í rauninni voru ekkert að taka fram með að setja link á bloggi mitt sem að lýsti allri heildinni ég skil þig og veist, þetta, sem, þetta er rosa mikið gert það það sem mér finnst svo dásamlegt við þennan miðil sem að við erum í hérna núna já Ef að það gerð fyrirsögningstar eitthvað, já. Þá tveggja tíma evidence á kameru Akkurat. Um hvað átti sér stað. Algjörlega. Þannig að það bara svona, heyrðu, ef ykkur langar að sjá hvað ég sagði, þá þetta allt hér, sko. Já. Þá það svo rosalega erfitt að taka hlut úr samhengi, sko. Já, en ég fór í alveg brjála það. Veist, ég, veist, þetta var ekki bara mig, en það bara svona þegar að fjallaði aðrar íslenskar konur sem voru að standa sig vel í bara alveg sem að hvað það var og veist, mm-hmm. ég til dæmis tekið Þórun Antoníu sem dæmi mm-hmm. ég elska Þórun mm-hmm. Antoníu, mm-hmm. hún frábær hún flott, hún heilsteift, hún gáfuð mm-hmm. hún ógeðslega talentiruð og viðbjóðslega flott kona mm-hmm. og það var alltaf, fannst mér oft, ég ætla eiginlega næstu í alveg að segja bara á þessum tíma var alltaf verið að fjalla bara allar íslenska konur sem voru ljósar og hún var ein þar á meðal, við vorum bara blond bimbos og bara hálfvitar mm-hmm. bara allar greina sem komu og það var alltaf einhvern veginn reynt að smyrja því þannig að við værum bara óslega heimskar mm-hmm. og þetta fór sig í tjóðanum mér, ég endanum sendið bara bréf. Ég ætla að koma á þess að ég er alltaf að má hálum ísa því að ég á svo mikið að vinum í fjölmjörn og sko, drullu við fjölmjörn en ég með nýlegt dæmi. Já. Þekkir þú Sóli Björgvins? Já. Ný frétt af henni? Já. Og það svona einhvern veginn hérna yngiru, sláandi aldursmunni ég segi bara, heyrðu, takið alltaf... þessa helvítis aldurskömm og tróðu henni upp í raskatöfur. Akkur í anskotanum má hún ekki vera með yngri gæja en hann að langa til þess. Nei, algjörlega. Og þetta er, en þetta er rosa mikið gert við. Þetta er rosa mikið gert við. Það er eitthvað skrítið í gangi þarna, hún bara með yngri mann í kursla segil er þetta. Ég veit það. En þetta bara svona, veist, það var alveg sama hvað það var einhvern veginn alltaf tvistað í eitthvað svona neikvætt og ég fekk bara ógeð og ég tala ekki fjölmæli heilt ár, ég lokaði bara alla, ég bara, þeim hefði öll bara tróða það, ný alvörni, það var, ég bara, að því, mér fannst þetta bara svona af hverju er það alltaf það neikvæða, af hverju er ekki hægt að fjalla með eitthvað frábært og skemmtilegt og eðislegt að koma að standa sig vel. Ég auglýs eftir því núna, ég veit að það fólk yfir nýræðu á Íslandi sem búið að jafna sig á COVID, mm-hmm. hversu fokkin gegn að frétta efnir það að fá viðtal við 94 ára konu eða mann sem segir, ég fór í gegnum COVID hversu mikið myndi það slá á kvíðan hjá gamla fólki? Ég veit það. Hey, við erum ekki öll að fara að deyja ef við fáum þetta. Nákvæmlega. Það er fólk sem er eldra fólk sem Já, er búið að jafna sig. Ég veit það. Af hverju má ekki sína þetta? Ég veit það ekki. Af því ég veit þetta yrði mikið lesið. Nei, eins og hugsa með sko, eru ekki fjölmiðlar líka hugsa sko hvað fengi áhorf? Jú. Ég myndi halda að jákvæðar fréttir fengju alveg jafn mikið. Sumar þeirra geta fengið mjög mikið áhorf og hlustun, skilur við. Sko, eins og þá, heyrir þá er þetta heated hjá mér. Já, já, en þá kemur þetta sem að fjölmiðlarnir myndu nota sem afsökun. Við erum bara að gera það sem fólk vill og meðan að fólk klikka mest á þetta. Þetta er alltaf spurning hvor ber ábyrgðina sko. Ég veit það. Neytandinn eða sá sem býr til contentið sko. Og það ekki, held ég ekki Nei, meina, það kom út bara til dæmis úr þínu spjalli hérna, mm-hmm. held ég, við hann Rúrik. Já. Nei, það var ekki við þig, það var ekki við þig. Það var þegar hann fór og gerði eitthvað símaat í einhvern já, og sagðist já. Vera blankur. Já. Þá kom bara, ég á kúpunum, mér vantar aðstoð. Já. Það var headlineið. En það var samt sko, já. Ég veit þetta djók og alltaf. Það var típlast, það var ekki tekið fram í headlineið að þetta væri djókið. En þér, eins og ég var með Loga Bergmanninni viðtal og hann einmitt sagðist það að vera að lendi því að fólk væri að veigra sig við að koma viðtal við til hans Já. Út af því að úr þættinum hans eru gerðar einhverja fyrirsagnir sko. Nókulega. Fólk mis viðkvæmt fyrir þessu. Já. Og mér finnst þetta aftur vera svona, ég tók langan tíma þar sem að ég, mér finnst vera svo mikil æfing í því að horfa á eins og núna fyrir helgi, horfa á fréttum sjálfa mig, Já. Horfa á einhvern drull yfir mig Já. Og horfa á þetta eins og bara
Já, hvaða fávitir þessir Sölvi? Og sjá þetta bara alveg hlutist. Bara það ekkert persónulegt við þetta. Nei. Manneskja sem að úða einhverju svona yfir mig. Nei, alls ekki. Það hefur ekkert með mér að gera. Nei, enga veginn, þegar það kemur í kommentakerfum. En svo, veist, þegar eins og þetta, veist, það í fjölmiðlum yfir höfuð tala verr konur en karlmenn. Hárið. Ég ætla bara á alveg hreinskilin. Og sem kona sem að stopnaði mitt eigið fyrirtæki og var þetta bara farin og mega flug, mér gekk rosalega vel. Og var gjössanlega, ég stóð algjörlega í þessu ein og ég stopnaði þetta frá grunni ein, ég bjóð til minn fyrsta þúsundkall ein og þegar það tala svona mig og alla mína vinkonur, ég bara, ég tek því klálega persónulega því það ekki verið að tala svona unga kallmenn. Og líka einn disclaimer sem að auðvitað, mér líður vel núna þessa dagana. Já. Mér hefur líðið illa, þá kannski ekki gaman að sjá þetta. Maður misvel stemdur. Já. Þannig að auðvitað mitt, þó að þessi voga, ég geti verið eitthvað að fíblast yfir þessu núna, þá hef ég líka tekið tímabil þar sem þetta var bara fucking erfitt og leðið. Ég meina, ég veist, kannski tekið svo ekkert eitthvað insanely persónulega, þótt að lítið kannski þannig út, það bara svona, ég þóli ekki þegar ég les vini mína sem ég þekki, og það verið að skrifa illa þá, og ég veit að þetta er bara svona, veist, þetta er bara svona maliciously skrifað. Og það þarf ekki, þetta algjörlega óþarfi. Af því ég myndi halda að clickbaiti væri líka alveg jafn mikið og myndi tala rosalega fallega um hann Já, einmitt. Þetta er rosalega áhugavert. Miðlun rosalega áhugaverðum stað í dag. Algjörlega. Og jú, auðvitað þetta líka neytandinn. Og klikka ekki allir á það þegar að, veist, þegar að vera að gera grína einhverju klókar dasjanskilum. 100%. 100%. Þetta er sambland, sko. Já. Þetta er sambland. Já. Já. Það er nefnilega þannig. Við erum búin að vera meira en 2 tíma, sko. Really? Yeah. Við getum haldið áfram í 2 tíma upp og þú finnum ekki að taka eftir. Ég held það, þú kemur aftur, þú kemur aftur og þú kemur næst til landsins. Oh my. Það svo les. Þá kemur við með Kristínu Sif. Já. Ég fæ ykkur saman. Sæt. Hvernig væri það? Ég vona að ég sé þá allan að búin að hitta hana. Ég bara elska þessu konu og hún bara skilur upp ekki dýnum. Nú plönum við það. Já. Þetta verður eins og þú kynntist Ella. Já. Þið verðið bara í, þið hittist í fyrsta skipti hjá mér. Oh my god. Það búið planið það. Yeah. Næst þegar þú kemur til Íslands, þá ætlaðið að láta að hitta hann í fyrsta skipti hjá mér. Oh my god, það var geggjant. En ætlar að koma með okkur í Silfru, af því að, veist, maður klarið ekki á það spot. Nei, bara, veist, við þurfum bara hóið hana og hóið lið og ég að fara núna annan september. Okay. Líklegast, ég get ekki alveg sagt til að okay, því ég var búin að lofa henni að ég til Já, ég á að fara núna annan september en svo búið að hafa með einhver 2 edition þannig ég veit ekki hvort ég festist á landinu eða ekki Ok, svona, ok, kannski, og þá er hérna ég hef einu sinni farið í silfru bara í einhverjum í búningi og eitthvað, en það farið þá í hérna Ég hefði bara hói bygga því þú þarft að hitta þann mann Já Hann á einhvern stóran hjart, hann á bara stóran bita af hjartana mínu Já. Hann er svona eitthvað sem mönnum, þú hittir hann og hann með svo góðu orku að ég bara, ég elska hann. Já, mér hefur verið sagt það, sko. Klárlega, sko. Bara einn yndislegasta maður sem til og þessna ég mynd líka að segja við alla, bara farðu að læra fríkóðinu, farðu að læra það hjá bygga, því að þá ertu bara í keppni við sjálfa þig, það engin eitthvað svona, þú þarft að ná þessari dýftið eitthvað, þú gerir bara algjörlega það sem þú getur, það sem þú vilt og það sem þér líður vel með. Og ég hef bara aldrei kynst jafn góðum kennara, af því að þetta aldrei óþægilegt. Einmitt. Hvað hérna... Hvað planið? Ætlar að fara lengri, sko, því ég, þú ert með rosalega mikinn eitt faktor, sko. Takk er fyrir. Það er svolítið, sko. Það fólk er að segja. Og ég ætla bara að segja eitt manifest eða svona að ég hér. Ég búin að taka viðtöl í 15 ár til fyrsta skipti sem ég græti mín einu viðtali. Það eru þér, sko. Þannig að ég séði alveg fyrir mig að vera eitthvað svona lít hlutverki. Eða það er það sem ég langar að gera, sko. Já, það er margt í bígerð, sko. Já. Það er alls konar í gangi. Það er einn Íslendingur sem ég held líka. Hann bara fór í aðra átt, Gísli Örn Garðarsson. Já. Ég held að hann hefði alveg geta orðið lít Hollywood aktor. Hann bara að reka vesturbort. Já, sko. En ég sé því svolítið sannig að þú hefur þetta algjörlega í þér, sko. Takk. Já. Sko, eins og ég segi, það er svona, það eru allir vegir einhvern veginn opnir og ég mér líður enga veginn eins og ég sé eitthvað svona af því að marga konur þeirra verða yfir þrítugt þá ertu allt einu bara búin að vissa lastinni sko. Já, það er bara þvæla. Já, en það Hollywood er samt mjög flókið þegar það kemur að þessu sko. En ég mér veist enga veginn búin að missa lastinni en ég heldur bara ekki að flýta mér með neitt. Ég rosa glöð þar sem ég í dag. Mm-hmm. Ég sko svo bilaslega yfir með ástfanginn að það eiginlega bara óþægilegt sko. Mm-hmm. Ég skil ekki hvað ég var heppin í lífinu. Okay. Nú fyrir ég að gráða sko. Já. Að kynnast manninu mínu. Hallett. Hann er bara minn besti vinur, minn stóðu stytta og bara hann mér allt í lífinu. Hallett. En
ég ætlaði að klára allavega eitt ár í viðbót í þessu sjói mínu. Svo veit ég bara ekki neitt. Stundum ærlega alveg bara og hvað ætlar að gera restastu mín? Mm-hmm. Og mér veist, mér langar til dæmis að fara í skóla og mér langar að fara í Stella Adler til dæmis. Mér langar að fara í þann skóla. Ég bara mér langar, ég veist, ég svona mér langar að læra allt og ekkert og stundum ég fékk nýlega, ég opnaði, við keyptum okkur tælenska mat og ég opnaði svona fortune cookie mm-hmm. sem fylgdi með það. Mm-hmm. Og í fortune cookie-inu ég sagði bara varlega, ég var kýld í andliði við opnaði fortune cookie sem ég hef aldrei búist við, þessi gaman að opna fortune cookie, sagði ég vanlega stendur bara eitthvað svona krúllegt mm-hmm. en það stóð you cannot be anything if you want to be everything Og ég fekk bara svona búm, blöta tusku í andliti af því að ég svo mikið svona. Mér langar að klára flugið af því að mér ógæslega gaman að fljúga. Og mér langar að verða sko bara fríkofuna kennari. Mm-hmm. Mér langar bara að fara niður í 130 metra. Mm-hmm. Og mér langar að læra trésmíði. Mér langar að læra húsasmíði. Og þess, það bara það brennandi áhug. Mér langar í keramik. Ég frík út, mér langar í keramik. Ég bara ég komin langleiðina og fara bara áfram í að læra sko bókaran. Ég veit ekkert af hverju. Þú veist. Það af öllu þessu dóti þá varst mér það skrýtnast sko. Nei, ég veit það og Elle er að kenna mér að mála og þú veist ég að mála og það ógeðslega gaman. En ég bara svona ég hef áhuga öllu en þegar að ég las þetta bara you cannot be anything if you want to be everything. Þá var ég bara svona wow, hvar mun ég enda og ég hef ekki hugmynd. Það það sem ég ætla að segja. Ég sé lífshlaupið svolítið þannig að þú ert ein af þessum manneskjum sem poppar upp á einhverjum stað sem áttir ekki vona á poppa upp á. Já. Sko, því að nú til dæmis svolítið fyndi í þessu að ég í gegnum þetta audition fyrir sjóið mitt í Vegas, mm-hmm. kynnist ég manni sem á hringin sem að ég að sýna, sem ég að sýna þetta audition í. Mm-hmm. Hann mjög frægur. Ok. Hann mjög stór. Ok. Og hann segir bara, I want to train you. Ok. Og ég bara, all right, ég bara, I know who you are, og ég bara, okay, I would love to be trained by you. Mm-hmm. Hann Hall of Famer, WWE ykkur. Ah, okay. Og þarna bara allt í einu, eftir að vera búin að skrá mig í þetta sjó og erum búin að fara í auditioni, þá fyrir ég að treyna hjá honum mm-hmm. og skrifandi samning hjá honum. Okay. Og hann vill bara strax selja mig til WWE. Okay. Og... Það svo, fólk gerir enga grein fyrir hvað það stórt í Bandaríkjunum. Nei, en þarna sko, það til dæmis eitthvað sem ég gæti skoðað mm-hmm. og veit til dæmis ekki hvort ég vilji skoða. Ég skilji. Að því ég þekki svo marga sem hafa fengið svo marga heilahristinga og það þeir eru ekki með skammtíma minni. Ég skilji. Þetta náttúrulega þetta Já, einmitt. Leikir. Einmitt. En þetta ógeðslega erfitt og ég með mína vefjikjött og endometriósu og allt saman skilur mig. Elli er stundum alveg ástu mín, veist, aðeins að hugsa líkamann, sko. Mm-hmm. En mér finnst þetta svo ógeðslega gaman, sko. Mm-hmm. Að það kæmi mér ekkert óvart, ég myndi fara eitthvað meira út í wrestling. Ok. En svo veit ég það ekki. Að því, veist, ég myndi til mér ekki fara út í wrestling ef það myndi Ef ég myndi bara vita það að ég þyrfti að gera það mikið að ég myndi missa skammtíma minnið. Af því þá gæti ég ekki farið í flugið, sjáum við til. Skaðu þetta svona, veist, þetta allt, veist, ég veit ekkert hvert ég að fara og veist, ef ég var alveg hreinskilið við þá hef ég aldrei verið bara svona, ég í algjöru jafnvægi með það. Já, frábært. Ég þarf ekki að verða neitt í lífinu, mm-hmm. það þarf engin að eitthvað, ég þarf ekki að vera með stytta á mér einhvers staðar. Ég þarf ekki að vera einhver Hollywood-stjarna. Ég fór aldrei út til að meika það, þótt að fólk hafa kannski haldið það. Ég fór bara út til að vera betri einstaklingur og ég klárlega komið þangað. Er ekki meiki það að hafa farið út og gefið öllu séns og þá myndir að horfa tilbaka og segja þetta var kannski hið eiginlega meik. Jú. Fattar, þú verður svolítið svona, ég var að tala mynda við nælonstelpunar, það voru svolítið svona ok, við hefðum alveg verið til í að vera að spila fyrir fram að 70 manns. Já. En við erum samt eiginlega búin að meika það með því að vera hérna í LA inn í þessu, vera reyna. En stoltar á okkur, skilur. Já, ég meina, fólk veit heldur ekkert hvað ég hef gert. Og ég þar svolítið mikið. Ég rosa private þegar kemur á mjög mörgu. Okay. Og fólk veit ekkert hvað verkefni ég búin að taka þátt í. Og mér finnst alltaf að fólk haldi að ég sé bara gessalega búin að floppa og ég get ekki neitt í LA, skilur mig. Mm-hmm. Mér finnst Þannig að ég heldur þess að mikið af því sem ég að gera erlendis bara algjörlega fyrir sjálfa mig. Mm-hmm. Og veist það, því að það kemur þannig að einhver við. Nei, það rétt sko. En samt, þú veist, ef að maður er átver, þá er maður átver. Það er maður átver. Og ég meina margt af því sem ég búin að vera að gera hef ég leifta fólki að fylgjast með. Mm-hmm. Og þetta var alltaf það þegar ég tóka mér þetta verkefni að fara í þetta sjó.
ég var svo stolt af þessu sjói. Þetta er frábært verkefni og þetta er ég rosa ánægð að hafa tekið þetta að mér. Og en það svona Mig langar að sjá þetta. Þetta ógeðsla skemmtilegt sjó. Vá, þetta nei, ég bara get alveg sagt að þetta ógeðsla skemmtilegt. Og út af því hversu skemmtilegt þetta sjó þá vil ég gefa opnum fyrir að við erum komin með vaksín. Ég vonast að það gerist. Einmitt. Af því að sjóið okkar rosa intimate og persónal og veist, ég veist, þetta rosa margt klikka búið að gerast en veist, ég til dæmis fer út í salin og ég dansa á einhverjum einum. Okay. Alltaf. Og í eitt skipti var það bara Neil Patrick Harris. Ja. Sem sat í sætinu síðan að dansa við og það var svona því að hann var alltaf æðislegur og yndislegur en þetta búið að vera the adventure of a lifetime og eins og ég sagði við Ella þegar ég var að íhugaða hvort ég hætti skrifað þennan samning eða ekki, þá sagði ég við hann ég vil ekki líta tilbaka og hugsa bara hefði ég átt að verða wrestler í Las Vegas að því þetta hljóðum bara svo fyndið að mér bara heyrðum þetta í geggjur saga Já, þó ekki verið nú bara þar já, nákvæmlega, og það það sé ég sagði en ég meina þá fluttum við bara til Vegas og ég var þarna wrestler í eitt ár og það var það bara óxla fyndið að 100% 100% að því að flest sem hefur komið fyrir mig í lífinu var eitthvað sem ég ætlaði mér ekki og bara eins og veist, búði mín verið leikuna, bara allt sem ég hef gert það átti ekki að gerast þannig að ég algjörlega tristi því að heimurinn að íta mér þær áttir sem ég á fara fallegt Hvað ráð myndirðu gefa 18 ára Maríu Birtu ef þú værir með reynsluna sem ert komin með núna? Það svo margt sem ég gæti sagt en ég myndi segja að settu 10% af laununum alltaf til hliðar inn á savings account af því þú munt vilja það einn daginn. Þú munt þurfa að halda einn daginn og þetta mun vera miklu meiri peningur og miklu meiri fjárfesting sem að getur gert þig kleift að gera allt sem þú vilt í lífinu. Setta mér. Gekkja ráð. Af því að 10% er ekki neitt. En einn daginn verður það eitthvað. Ótrúlega gaman að fá þig. Takk. Ég bara svo stoltur að þér. Takk. Og bara frábært að fá þig heimsókn. Ræðislegt.